Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 3973. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. Chow, chow, chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku credits. Esta gente de MEP aumentaban una cosa pero le quejían y le quitaban. Entonces, ¿a qué llegaba? A nada, porque no hacen nada con, con aumentar y por otro lado te lo sacan. Cada dia cos ta bira mas caro y ya y e placa un tey na un ta mesco. Lo que queda, eso yo compro de comida, lo que me queda, ciento y pico, que son ciento y pico de florines aquí en Aruba? Mi tabata frega masha poco, mi tabata reta di e pension cu mi tabata hayando, pero door cu e pension a a subi. 250 florin is a lot, it's like a dream come true, it's a blessing, yeah it help a lot. Un alivio muy grande porque nos favoreció mucho, porque estábamos muy, muy medidos, muy bajito. Se pagan los servicios, se compra la comidita y se vive. E ta yuda hopi pa cubri gasto, pasobra prome e pension a cay ainda ta yega, pero ta bin 250 mas segun Mike spera cu nos gosa di dje. So ami ke biba 30 aña mi a gosa di tur. Ta nos ta contento cune. El a corda riba nos pensionadonan, e ta lubida nan. Danki Mike. Sí, danki Mike man. Y todo el tiempo lo hemos reconocido que con él hay un cambio. Couldn't expect better. Nos ta e pa pueblo. Djasabra nuebe y djadumingo dies di augustus, Pride Summer Festival cu e exponente mas grandi di Afrobeat Latino for di Colombia, Capo. The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Do It Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15,000 florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta before di 11 or y cos ta ranca sali 12 or en punto. Entrada 10 florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world. Quick 16 bike, Crioyo Outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman. Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar. Ver ver mi man, ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa kaba di amenisá e kos, e loko, loko, loko drivernan pa lokual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa ranka sali k'e noticiero. Nos ta gradisi Dios pa otro dia, un bon siman pa henter e komunidat di Aruba. I laga nos kuminsá ku nos restaurantnan promé ku tur kos. Bo tin gana di kome dushi? Bai Gloria, paso Gloria tin restaurantnan habrí. PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe t'ei, kofi, te. Mainta tren pan kaba ora ku nan habri tin desayuno pa bo. Pasa un ratu na Gloria i disfrutá di e momentonan spesial. Bo meetingnan bo por hasi nan na Gloria. Tambe mi kier a bisa bo ku Stay and Play t'ei pa e muchanan por hunga trankil, probechá e ultimo dianan di fakansi. Tambe tin The Movies pa bo wak bo pelikula. Tur esei na Gloria. Bou djun dak tur kos t'ei. Meskos mi kier a bisa bo ku tambe Ritz ta warda bo. Na bo bali pa bou di Chen, otro banda di kaminda tin Ritz. Ritz ta warda bo. Tambe bo ta haya Ritz ariba LG Smith Boulevard, Ritz na Dakota, Ritz Sabaneta. Nan tin fo'i tren pan, pastechi, kroket, sandwich, tur kos. Tambe sandwich tambe, pero tambe bo merdia nan tin kuminda kayente. Nan tin lunch, nan ta traha un lunch special pa bo saboria aya na Ritz. Pasa Ritz, Ritz ta warda ariba bo. I kòrda riba Taco Bell, Taco Bell Santa Cruz Noord. Sasaki, tur tres ku restaurant i drive-thru. Si bo ta na playa i bo tin gana di kome Taco Bell, un chalupa, un soft taco, un hard taco, un quesadilla, un flauta òf otro loke nan ta ofresé, e ora ei mi kier a bisa bo pa bo pasa tambe na esun ku tin patras di korte na Kini Kini Building. Nan ta warda ariba bo. Esei ta na Taco Bell. Aruba tambe, Red Fish ta warda bo mañan. Awe Red Fish ta será. Mañana ta habrí pa asina abo abo pa bo saboreá bo bo piská. Aroneis ta keda den Lifeng. Pa djesun florin ku sinkuenta sèn kuminda tei. Bo dilanti nan ta sak'é djesun florin ku sinkuenta sèn. Den Lifeng Aroneis ta kuminda awor aki. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso. Tur ta warda ariba bo aya na Wendy's. Tambe kòrda ariba e Kowloon ku ta habrí tambe. Pasa un ratu na Kowloon, buska bo kuminda sabroso, bo binti trinta, bo dos sero tres, tur esaki ta warda bo aya na Kowloon. Mixed fried rice i tambe nasi goreng special. The Grand Fish Seafood Restaurant dilanti Seaport Casino ta habrí. E ta habrí i tin su special tambe awor aki i e menu regular. Pasa come un rato na The Grand Fish Seafood Restaurant aki na playa na Seaport, dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke un salada, bo ke un wrap, bo ke un sop? Awel, tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo come fresk i saludabel. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano. Esei ta keda net despues di rotonde pasando Santana na bo man drechi, Stobá Rubiano. Marina Pirata ta pendiente, pronto nan lo habri pa e pueblo, pa bo sinta riba pir, saborea bo piská rondoná di saborea bo piská rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti placa, awe tin roll down, awe tin roll down, cora bon. 150 mil mester bay, 150 mil mester bay cu dos florin, cu dos florin. E roll down, loto di dia, loto di dia, roll down, si si. E roll down, dos florin e premio mester bay awe. E roll down, 150 mil eldo awe. Buske. Tambe corda riba. E Mini Mega Plus pa djamars, e premio ta seishen mil, creciendo. Pa djaranson Lotto cinco, cuater florin, bo por gana 380 mil florin. Y corda riba bo Lucky Tree, bo wega di catochi, hunga bo Multi X, multiplica e premionan. Tambe mi kier a bisa bo cu na Aruba su loteria, bo por cumpra e Instacash na bo rebendedor preferi, e machine mes ta saca ganador, bo no mester warda sorteo. Marichi Printing ta warda riba bo pa asina nan print e shirtnan ku bo ta deseá. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat di shirt ku bo ke i tambe ta print loke ku bo ke. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt, su numero di telefon ta 586 8989. Eden Garden Coffee House ta será awe, mañana ta habrí, ocho or, desayuno, kofi, te, merdia, lunch tambe na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, ehercicio bo ke hasi? Bin train. Bin train, hasi bo cardio, train bo pia, train bo brasa, tene bo curpa den condicion, train na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba, tur djadomingo abo por hunga bingo. Si, abo por hunga bingo tur djadomingo na bo cas cinco dja tardi y gana hopi placa. Hopi placa mes. Anto dies wega, dies ganador, prome ke wega y bingo ta saca bolanan di suerte y ora cu bo gana, cada bola di suerte cu bo saca den bo bola ganador ta extra placa. Tambe tur djaweps bo por hunga bingo, e bingo digital, bo ta hunga e shetor via bo telefon. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta Serbes Balashi. Corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo unda cu abo yega. Den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y corda tambe riba La Moderna pa cus di pueblo cumpra pan y pa muchanan bay scol. Nan jeans, nan kets, nan meya y nan polo shirt tambe. Paña bo bai hasi ehersisio, tur esei bo ta haya na La Moderna Pacus di Pueblo di Aruba. Pa hende muhé i hende hòmber, mucha hòmber i mucha muhé, hóbennan tur por drenta i sali bon bistí. Flus pa mucha nos tine tambe. Shimis pa mucha tambe tin na La Moderna Pacus di Pueblo. Den Kaya Grandi, Chipi Chipi tine e bermudanan bunita ta bai na bon preis. Pasa, pasa un ratu na La Moderna i kla bo ta. Purina te kuminda pa bo maskota. Purina, sí, tanto Freskis i Dog Chow. Smaknan nobo pa asina bo kachó por saboriá su kuminda yená ku vitamina i energia. Esei ta di Purina. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo unda ku abo yega. Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba ProLift tambe pasobra si abo tin mester di un forklifter òf tambe no solamente Forklifter, pero tambe si bo mester di pallet jack, ProLift tine pa bo, nan showroom ta den Bowling Area. Laboratorio Familiar, un laboratorio acredita. Testnan di sanger, tur e testnan cu bo tin cu haci pa bo permiso di Dimas, bay na Laboratorio Familiar, nan ta haci'e pa bo. 583 1415 ta e numero di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen te cu tres or den siman nan ta habri, bon musica, ambiente dushi, hopi sigur y pafo tin un truck tambe pa bo saborea bo cuminda na Molen. Food Fit Bergenstock ta warda riba bo. Food Fit Bergenstock, sandalianan confortabel, stock nobo a yega na Food Fit Bergenstock, Eddie Smith Boulevard, Schuin tegenover di Citgo Boulevard. Backstage Salon tambe ta ei pa bo. Backstage Salon ta kaminda ku abo por hasi bo manicure, bo pedicure, massage bo pia dushi asina aki. Tambe bo por hasi bo spa, facial, tur esei nan por hasi pa bo. Aruba, kòrda riba Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo, bon prijs, e ora ei bon por keda sin bai Cool Squad na San Nicolas. Pa seishen florin bo tin bo airco. Seishen helo, sinku shen nobenta i nuebe, bo tin bo airco i kòrda bon, agregá bintisinko, nos ta hiba e airco pa bo, si bo no tin outo pa hib'é, nos mester hib'é pa bo. Summer Special, probechá Cool Squad na San Nicolas. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku Ecotec tin un special awor aki. Special, special, special. Hasi rònt di kas limpi, hasi rònt di kas limpi ku solamente. 325 florin pa baki, 425 i 525 pa esun di 20 yarda. Bo por tira tur loke ta grofvuil, kashi, korchon, mesa, stul, frishider, stof, etc. Esei ta ku e special di Ecotec. Yama Mister Bucket awo, 594 37 57, 594 37 57, i kla bo ta ku bo baki pa asina bo benta bo sushinan aden i hasi limpiesa kompleto. Aruba tambe Do It Center i Super Do It Center ta warda bo material ku bo mester pa instalashon di koriente, tuberia, breaker, fuse box, palo, plywood rand kòrá, biga, lata, nos tene pa bo aya na Do It Center i Super Do It Center. Nos ta warda bo, asina ta prepará na Super Do It Center. Tambe mi kier rekòrda bo ariba loke ta e e Super Do It Center ku tin un supermarket pa bo kumpra tur loke ta fruta, berdura, pan, beleg, koi bebe, delas un ko karni tambe. I manera bo drenta na Super Do It Center na bo man drechi tin un sekshon di paña tambe ta warda ariba bo. Wington Home Center ta kaminda ku abo por kumpra bo mueblesnan pa muebla bo kas. Nos tin layaway plan, paga poko poko. Nos tin tambe bar di quartzstone, marmer of granit. Nos tin tambe e sofa y cora cu nos tin tur tipo di weya, tur tipo di copa warda cuminda, tur tipo di cos pa cushna cuminda, tayo, glas etc. Y hopi cos mas pa bo cas. Por ehempel, full e set di cama, set di cama cu bini pa bo, bo deken cu bo conan, bo slopi, tur e conan ey, cusinchi, de laatste un co cu bo mester, nos tene pa bo aya na Wingtun Home Center. Pasa bishita nos, nos ta situá net tegenover di Top Car den Rudolf Arendstraat. Candle Oil, mihó azeta, butter kòrá, taba preto, no tin mihó ku esei. Esei ta Candle Oil. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, e mihó. Bequi Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotec, bo ta buskando awor aki, bo ta buskando e bakinan, mi tine pa bo, bane bo a bisa bo kaba, nan tin un special awor aki. Alto Car, Alto Car, autonan nobo bo ta buskando, nos tin e sedan, nos tin van, nos tin pickup, nos tin van tambe di djesun pasahero, electric, gasolin. Nos tin, nos tin pa bo e mini SUV nan aki, ku ta bai na 30 mil florin. Pasa Alto Car, nan ta automatic, power window, tur kos kompleto. Bin, nos ta sere deal pa bo mesora. E kampion ku tei pa bo ku e mochi di Brazi, mochi di Brazi, filet di piská, kabes ku wan stek pa sopi, nos tin piská kora di plato, skamá habrí, nos tin buni, la mata bon e dianan aki, buska bo buni na kampion, e bunito bo bo bai piska, tur esei kampion tin pa bo. Aruba tambe, kordando bo ariba Smart System Security. Alarma y camera di seguridad pa bo casa y pa bo negoshi. Tene cuenta cu nos tin tambe smoke detector. Smoke detector tambe nos tin pa bo na Smart Systems. Island Finance. Island Finance tin e prestamo cu bo ta buscando pa bo completa bo aña escolar, por ehempel cu e materialnan cu bo tin mester, buki, etc. Bin Island Finance busca un fiansa. Bo futuro ta importante. OxyPlus, cuatro capsul pa dia, cla bo ta. Cuatro capsul pa dia, ya bo ta rek bo bida. Bo bo tin bo bo colesterol, bo bo presion, tur cos bou di control, bo sucu, etc. Ke men bebe OxyPlus na botica di servicio bo ta haye y awor aki tambe tin un un nan ta rifando stay den hotel tambe cu ora bo cumpra na botica di servicio. Kooiman tin tur material di construccion. Arma bo cas paden y bafo. Y si placa caba cu bo den pito final di construccion di bo cas, nos tin un K-Finance caminda nos ta da bo material y bo ta paga poco poco. Bin Kooiman, nos ta yuda bo cu tur loke bo mester. Bo mester un baño nobo, nos tin modelonan di baño. Bo ke haci cambionan, nos tin hopi cos pa haci cambio na bo cas. Restaurante di Wine and Dine, Ke Pasa Aki na Playa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza na Seaport. Banda di hotel bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, Hadicurari, Mumba, tur ta warda bo. Tur ta warda riba bo aya restaurante di Wine and Dine. Pasa come dushi. Airtec, airconan nobo, Airtec tene pa bo. Tin un seminario tambe, no lubida. Tin un seminario. Di Airtec. Nan tin awor ki airconan nobo, si, airconan nobo, e seminario tambe di Mi Idea cu ta on, e ta oficialmente presenta p'e fabrica Mi Idea, djamars 26 di augustus, shet or pa nuebe or y mei, den auditorio di Colegio API, sala grandi. Lo rifa un airco tambe. Entrada ta gratis, por pasa inscribi na Airtec awe. Confirma bo participacion via WhatsApp na 592 25 40. Esey ta e number cu bo tin cu confirma bo bo presencia na e seminario aki di Airtec. Apex ta na Barcadera, bo mester di cement fresco, empaketa na Aruba bo bo trabou di construction, bo mester di santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, klinkers, awel, pasa na Apex. E ta keda na Barcadera. Post Aruba NV, servicio corporativo pa bo compania di bode y curir, Post Aruba NV ta duna be. Yama nan awe, 592 0804 y cla bo ta. Blossoms Restaurant, 586 3388 na Blossoms abo por come dushi. Nos tin e mesanan caminda nos ta cushina den cushina, trece bo comida na bo mesa, dining room, y nos tin tambe e mesa di teppanyaki caminda nos ta cushina bo dilanti. Esey ta na Blossoms Restaurant, 586 3388. 165 ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un accidente yama 165 mesora, nan ta documenta e accidente, ora bo yega na bo seguro tur informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido y esey ta danki na 165 di forenses. A to Z Roof and Home Restorations, si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, A to Z t'ey pa bo. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro. Esei ta Atco Heavy Equipment. Nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Tambe kòrda riba Office Systems ku tin pa bo tur loke bo mester pa bo aña eskolar nobo. Bo agenda, bo tin tambe tasnan ku tur e materialnan aden kaba pa e muchanan ku ta bai skol. Nos tin pen, tamen e edukadornan, dosentenan por pasa buska tur e materialnan ku nan tin mester i tambe nos tin e stul pa e edukador por sinta trankil duna les mientras ku su lomba ta wòrdu bon kuidá. Esei ta na Office Systems Aruba. Tambe, Aruba, mi kier acorda bo riba Nagico, sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, sigura seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, mas importante, tur esey na Nagico nos por fixe pa bo. Nagico, uno nuebe uno ta e number di emergencia tambe. Si bo ta sigura na Nagico ku bo tin bo vehíkulo, bai un flat tire etc. Nagico ta kla pa sali yuda bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat, anto bo mester di kos pa laba outo pa laga bo outo shine, tapijt pa outo, wiper, tapa di wiel, taira, verf pa outo, azeta, oil filter, air filter, tur kos nos tin pa bo na CarQuest. Pasa bishita nos na Piedra Plat y si bo tin un vehíkulo ku ta ku ta para pasobra bo no por haya piesa na Aruba, CarQuest ta order e piesa pa bo tambe. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket. Bo ta bai biaha, bo mester un ticket, awel e ora ei, Fast Ticket and Branch ta bende bo e ticket, e ta un atencion personal na nan oficina bunita cu tin pariba di Wendy's, pariba di Wendy's Boulevard, einan e oficina di Fast Ticket and Branch ta. Ecogas tin bo bottle di gas pa bo. Bo bottle di gas chikito, pasa na Tanki Flip, einan bo ta haye net despues di retonde bai nort, Pa bai kaminda of tambe bo ta haye na San Nicolas patras di ex planta di refresco na Bernardstraat einan tambe meun servicio nos tin pa bo. Y manera mi a bisa bo Campeon ta ei pa bo cu e pisca fresco pa abo por cumpra. Aruba tambe mi kier acorda bo riba The Real Deal 30 di augustus Palo Marga The Real The Real Battle Edition. Ta bai tin autonan di kareda, hopi velosidad, hopi adrenalina, bromanan di kareda. Kòrda ku sa prepará pa asina bo kumpra bo kobo. Ta bai tin kategorianan di scooter, quad, quad racer, junior dragster, auto, bike, import versus the world 11 point. 89 Faster. Ke men ta bai tin tambe Quick 16 Bike, Criollo Outlaw Bike. I e main attraction ta Watch Race. Ke men ta bin autonan djafó. Ku lo e pone un ambiente ariba Palo Marga ku The Real Deal 30 di augustus ku nos a reserva e fecha pa esaki. Anto si bo airco di auto ta malo, shownan Vrolijk Enterprises NV. Tin e Fast Quality Service pa asina drecha bo auto su airco pa e pone fria friu friu. Trece mainta busca tardi. Nos ta bende pieza di airco, compressor, condenser, evaporator, dryer, expansion valve y nos ta traha hos tambe. Traha un afspraak awe, trece auto mainta, atardi bo ta bin busque. Eynan no ta santana di cacho, so, santana di auto. No ta santana di auto. Ke men, un ta maneha garashinan cu ta play bon garage, anto ora bo yega eynan, nan tin shen auto rond di nan garage. Esey ta un mal garage. Esey ta un garashi malo. Pasobra esey ke men nan bo drecha bo auto. Awel, si cu nos amigo Roman Vrolijk, bo ta hiba bo auto drecha, e ta drecha e airco, bo ta ya tardi, friu friu. Eynan auto no ta drumi. Pasobra nan tin pieza, nan tin tur cos pa pone bo auto fria friu friu y sali bek. Number di telefon, 741 28 31, 741 28 31. Celtronics tambe ta warda bo den Caya Grandi, Shaba y tambe Sabaneta. Nan ta warda bo, si, nan ta warda bo cu un variacion di celular, tablet, marca Samsung y iPhone. Accesorio pa celular, Smart Google TV di 32 inch, 43, 55 y 65 inch. Bluetooth speakers, frigidaire, freezer, full automatic y semi automatic, wash machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa mucha. Nan tin laptop riba special pa back to school, marca HP, na no 429 florin. Bai bishita nan y nan tin servicio tecnico pa cambia screen, cambia bateria, drecha celular cu cualkier problema y nan ta cla pa atende cu bo. No lubida. Shownan tambe corda riba Betan Bali. Bai come na Betan Bali durante ora di merdia. Nan ta habri tende. Y djadomingo nan tin all you can eat barbecue. Tur djadomingo. Bo por reserva for djawo caba. E ta 35 dollar. Bo ta come di diesdos or pa tres or. Reservacion ta necesario pa bo no keda sin mesa. Number di telefon dos ochenta sero kuater kuarenta. Dos ochenta sero kuater kuarenta. Esey ta e number di telefon. Tambe kòrda riba credits, credits t'ei pa kuminsá yuda bo ku bo propio negoshi. Ekspandé bo negoshi eksistente tambe ta posibel. Empresarionan ku kier hasi nan soño bira realidat por konta riba credits ku finansiamentu te ku 12,000. Nan ta duna bo training, workshop i coaching gratis pa empresario. Esei ta credits. Tambe ta yuda empresarionan ku toolsnan pa traha nan propio plan di negoshi. Tuma kontakto awe ku nan na 582 2250. 582 2250. Smart Systems, ku ora bo nan mester hende pa traha, bo por tuma kontakto ku nan na Smart Systems si bo ta buskando trabou. Kowloon tin su 50 aña di selebrashon, e photo booth, saka potret i gana premio ku Kowloon Restaurant. No lubida. I kòrda tambe ariba e hotdog sabroso. Yama! Yama nos amigo Lambrinas wakuna ta awe. 747 76 16. 747 76 16. E hotdog sabroso. Bo tin un aktividat, bo tin un birthday party, bo tin un corporate event, bo tin un sales promotion, un concert òf un evento speshal, no ta problema. E ta kla pa pone su stand i nan pa bosnan tambe. Sura. E clave turismo medico di Sura ta on seka na Colombia. Abo tambe por bai haci bo test na mas cu 6000 specialista cla pa atende bo na cualke un di ciudadnan di Colombia. Esina ta, tuma contacto cu nan awe na plus 57 315 784 3973. Esey ta e number di Telefon. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo hasi e kambio tantu deseá na bo kurpa. E nanishi ku bo ke drecha, e orea ku tin buraku, e liposuction, e breast augmentation òf tambe bo kier tambe hisa bo pecho pasobra e ta kolga, tummy tuck, tur esei nos por hasi pa bo, Brazilian butt lift, tur esei nos ta hasi pa bo i Dòkter Patrick van der Linden ta simplemente yuda bo hasta ku un layaway plan. 699. 0499, Yam'é awe pa asina bo hasi bo reservashon, bo sita, bo konsulta. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, nan ta habri sinkor, dushi kuminda, i no solamente dushi kuminda, tambe Terras Bar and Café tin ambiente, tin bo cocktail, etc. Etc. Nan ta warda riba bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Bin na nos kiosko abo mes pa kumpra e insektisida pa abo mes hasi e trabounan nesesario na bo kas i na bo negoshi. Djis puntra nos, nos ta yuda bo ku tur loke bo mester. Old Fisherman ta keda na Playa Linda i bo por sinta kome, yega drenta, kome di biaha. Yega, walk-in, bin kome bo piská fresko. Nan tin lunch diesdos pa kuater i nan tin dinner sinkor pa dies or. Yega serka nos, bin kome un bon piská i disfrutá kon e piská fresko lokal ta drenta bo dilanti bai aden. Pasa bishitá nos un rato. Bai wak bo pelíkula. Ta fakansi? Kòrda bai mira bo pelíkula awe na The Movies na Gloria ku ta warda ariba bo. Laga nos ru kuminsá ku e promé informe pa e dia djawe. Kòrda bon, awe ta roll down! Awe ta e dia di roll down. No lubidá, roll down, loto di dia, 150,000 florin, 150,000 florin. Ku dos florin so abo por gané. Ku dos florin so abo por gana e premio aki. Esei ta e roll down di loto di dia awe e mester bai ku dos florin, abo ta bira doño di e 150,000 leldo awe. Purbé! Shownan den area di Xavier University, banda e casa di pueblo y bandanan, tin un situacion fastioso. Mi ta kere lo ta na su lugar si pa e doño di cas, mi ta kere por haci un tiki esfuerzo si, anto corta e mata. Esaki ta keda den Weststraat. Si mi no ta hera ta Weststraat ta cay. Anto e matanan, hendenan, peatonnan, peatonnan ta pasa anto e ta bira un situacion fastioso pa nan. Anto nan ta haci un peticion na e doño di e percela, kere bo ta reconoce bo cas pa corta e matanan aki. Mi ta kere bo ta wordando gobierno bin corte pa bo. Hecho falta. No, tin hende ta asina ta. Tin a, den e area aki wak e acera aki ta wordo cubri door di matanan di bo cura ku ta kai pa kaminda i stroba peatonnan. Eigenlijk bo mata mester termina ora e unda e kura ta kuminsá. Den bo kura. Despues di e kura ta área públiko. I awoki e e peatonnan no por transitá, no por kana trankil. Nan ku baha e asera, kana riba kaya, ku tur konsekuensia i peliger ku esaki ta trese kuné, pasobra abo no ta kapas pa kòrta bo matanan den bo kura i kas. Ta algu pa bo tene kuenta pasobra e públiko ta kehando, denunsiando. Ke manera esei ta e situashon. Un petishon spesial di parti di e habitante peatonnan ku ta frekuentá e área aki. Awe madrugada tin un aksidente den kareda di tres or i algu den, kuater or den. Un outo a ranka un pal di lus na Cumaná. Eigenlijk, mi a pasa e banda, mi ta bendo lamá den mardugá, anto Ta tin un polis tin caminda cera bani Codemsa bay ariba. E rotonda di Codemsa bay ariba. Den kare di tres or y algo. Tres or di marduga. Bo ta ta sonambulo of con? No, ta ta trempano, bay la mano. Bay la mano trempano. Anto e esey a pone cu hopi hende pere internet. Te den area di Matividiri cu tur di banda nan. Con leu la bay. Sey tarde saca un anuncio cu tin un situacion. Mi ke sta na pone nan, mi wak un rato so. Mi wak tin un amigo di nos a mande pa mi. Pero mi ta pone pa e pueblo mes wak y nan ta pidi comprension pa ke situacion. Teki, mi ta mande pa bo amigo. Sey tarde saca un anuncio. Uno ta bisa ku e ta bisa ku debido a un aksidente ku a sosodé e situashon aki a presentá. Anto nos ta pone pa bo mes mira, zoom un tiki pa mi. Seitar, dale Pete. Pa mi sin bril awe. Seitar ta informá ku pa motibo di un kaso di aksidente kaminda un palo di lus a wòrdu ranká den área di Cumaná, Clientenan den diferente bario a keda sin servicio di cablenet y cable TV IPTV. Barionan afecta, segun Seiter, ta Casibari, Matividiri, Cerro Pita, Cachero, Sabanilla Bou, Urataca, tambe mi ta mira kinan Moco, Yaburibari, Modanza, Tanguileender, Macuarima, Sabana Grandi, Hooiberg, Santa Cruz, Papais ta pavi, pavia. Y despues ta bin Vigia, un bario nobo, awor si. Vigia y Cumaná. Tecniconan ta na e sitio pa restaura e servicio. Esaki por dura algun ora. Seita ta pidi disculpa pa cualkier inconveniencia. Y esaki ta fastioso. El a dal un co, el a dal un dje pailusan mas importante. Mas importante. Cu tin, cu tin, cu tin comunicacion cu ta, bo ta wak un accident, un pailus benta abou, mira uno, dos, tres, cuater, cinco, Seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku, diesseis, diesshete bario i área ta resultá afektá dor di un outomobilista ku a ranka un pal di lus den mardugá. Esaki ta un situashon fastioso na e momentonan aki pa loke ta trata i ta hendenan ku si no tin cable net nan por mira nos na televishon tampoko. Ta komprende ku men ta mas rabiá nan ta pero bo por mira nos via bo selular mes e ora ei. Via YouTube pa nos informa bo ku bo no tin cable na bo kas, bo no tin IPTV, no pa via di Roland Cruz, no brua, no ta pa via di Seitar, sino pa via di un automobilista ku pa un of otro motibo a baha kaminda i a dal den un palo di lus bent'é abou i tabata un palo di lus kaminda ku tin e komunikashon di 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 Seitar ta kore riba dje. I ta bai dura algun ora manera ku Seitar ta informando, dus tiki pasenshi i esaki Na hulandes nan ta bisa komt goed. Na Santa Cruz tin un par di hende. Santa Cruz rato aki. Sí, na Santa Cruz tin un par di hende preocupá. Rabiá tambe. Nan ta rabiá pasobra nan ke men ku nan bai hasi trabounan i gobierno, DOW, hallo! Tin hopi siman e kos aki keda asina. Hasta ku bo a bai afó bin bèk. Men tin un hende, un anonymous, un participante anónimo ku no ta, no ta, no ke mustra su kara i su nòmber etcetera. A disidí di lòs un ko i nan a di ku el a bai fakansi bin bèk i e ta bin haña ku mes kopo ni nan. Nan a mester ki trabou nan a hasi nan, mester ke nan a koba algu, nan a kita e klinkersnan pero nan a lubidá i pone nan bèk. I korektamente hendenan tin derecho di reklamá ku esaki mester wòrdu drechá. Ke men esnan ku a kita e klinkersnan pa hasi sierto trabounan di reparashon, mi no sa si ta kiko nan a pasa bou. Pa por fabor bin pega e klinkersnan bek. Esei ta e petishon. Nan kier a drecha e area, esei ta Betico Cruz, no? Santa Cruz? Si, nen Rostondo. E kas di Panchico. Panchico. Maniche. Anto nan ta bezig ta. E e persona ta preocupa pa nan no bay hort e klinkersnan aki. Ja. Pa nan no bay cu nan. Pasobra manera cu nan ta ey. Sa pasa. E sa pasa. E sa pasa. Ku nan ta bai kuné. Ke men mi amigonan di DOA ba laga e ko na mitá. Esei no tin intenshon. Intenshon ta ora bo kuminsá un ko bo ta kab'é. No lag'é na mitá. Mi no sa ken hasi así no. Mi sa sa DOA ta konta. Djis puntra pasobra mi no sa. Esun ku hasié E mester pone retorno mi bèk. ta kere DOA. Òf la DOA lo a outsource un un kontratista kisas. No, un hende mester a bai hasi un trabou. Mi no kere nan a bai koba Mi òf sa, algu. pero pueblo no ta bai pone retorno. Ta DOA ta pone retorno. Anto e trabou, e koki ta pone masha tempu kaba, ta kita nan kit'é pa hasi un trabou. Anto mi ta kere den e proseso nan a keda sin pone klinkers nan bèk. Pa komo den, esei ta loke pone ku hendenan a pasa mir'é, el a bai di viahe, el a bin for vakansi i ainda e persona. Kisas no ta deo ei tampoko, den biaha bo ta haña ku Kontratistanan ku ta duna servisio. No, nan a kore, ei obviamente a kore algu ei bou, nan no a kita tur. Por ta nan a kore un kabel, un waya, un tubo, anto nan no a pone bèk, nan a lag'é habrí. Esei no ta e plan. Pero bo wak. Mientras tanto ta tin un auto cu por poco a cay den rooi despues di un accidente. Esaki tabata djasabra mes den ora djatardi. Accidente riba e caminda di Hato, net dilanti post di brandweer na Tanki Flip. Chofer di un auto Toyota modelo Paso color preto number A dos cuatro shete shete cinco a perde control bay dal den trafico contrario. Un Suzuki color shinishi number A dieseis un nuebe nuebe. Por poco e auto ki a hay era cay den rooi. Anto chofer di Suzuki keda heridá i paramedikonan a presentá n'e sitio pa duna asistensia. Bomberonan tamba sali duna un man na momento ku e aksidente a sosodé i a yuda entre otro ku dirigí e tráfiko. Esei ta loke a sosodé. Esei tabata un dje aksidentenan ku a sosodé den fin di siman. Tambe na FFD tin un detenshon ku a kai. Mas si por traha pe. Na FFD tin un detenshon ku a kai pa motibo di un trahadó ku un tempo tabata traha ku Lotto. Pero nan a kit'é for di trabou, kit'é for di trabou pasobra e no tin ningun klase di respèt. Un hende ku por ta un hende drechi den komunidat pasobra asta kanta e ta kanta bon pasobra e kanta dande i gana dande tambe. E tabata rei di dande. Ta trata aki di Eric Ras, ku ta traha na FFD awor aki. Despues ku el a pèrdè su kaso den korte, nan a kit'é. Foi Lotto pa su falta di respet pa cu su superiornan, su doño di trabou. E ora ei Andy a fixa un trabou p'e via su satelitenan na FFD. Andy bay te corte por pa defende no, pero huez a bisa Andy bo ni nada di bisa den Lotto. Ta stichting kita ta kita. Y Andy bay purba intermedia, pasobra esaki ta cay bou di segun mi CBNA, e compania Canades cu ta maneha y opera Lotto, a bay purba dek pa wanta Eric na trabou. Pero nan no a logra, nan a kit'é. Hues a bisa, no, Lotto tin rason, a kit'é. Pero aparentemente e no a keda contento y ki ora ke ta betra asina aki, e ta disidi di bai menasa su ex superiornan di Lotto ainda. Bai na cas, kibra, causa daño, menasa. Yama nan, menasa nan. Y polis a atende cu nan mas cu un ocasion y a mete den caba, Richard a mete den na bon, bisa bo sa, hermano, lo mai problema aki, lo mai busca baina pa bo curpa, bo mester contento cu gobierno a duna bo un trabou, cu ta bo gobierno, este campañador di Andy Cruz ta di mep. Bo haña bo trabou, cuida bo pan. Pero e no a realisa cu su partido a perde, Andy mes ta cana ta graba video bo sin trabou mas, ta parlamentario, ta Jan Klabizin. Y awoki el a bolbe busca problema. Y nan a kehe y e biaha ki Richard disidí ku no ta papia mas. Richard bai piké y obviamente su famia no a keda kontento ku e notisia aki. Su ruman muhé sali ataká bintikuater ora. Ah nos por tin ku ataká su ruman. Un ta nos notisia ta e problema. Bo ruman ta un problema Su pa komunidat. komportashon. Si el a komportá nèchi no a ser'é. Un ta Paso. Speed ni Patrick no a sera Eric Ras. Mi sa sta bebe Polis a ser'é. Mi sa sta bebe so e ta bebe of kiko mai ta hasi pero aparentemente ora ke hasi kone e ta bira Hulk. Anto e ora ta bai te na kas di su ex manager na Yukuri bai kousa problema. Anto e ora ei Ta ya. kousa destrukshon basta. El a kousa destrukshon i esaki awor ke pone ku e nan a detené mi sa sera ainda. Nan a detené na trabou, pone nan man na bui, nan el a bai Su despues. auto keda atras. Su auto keda atras, anochi nan bai busk'é, famia bai busk'é. Awor a mi ta extraño pasobra segun mi e kasá no mucho mihó tampoko, anto e kasá ta traha den kokolishi pa Geoffrey Wever. Hesus. Ta bisa bo no. Ey, den aki ta na Aruba segun aki den shelu Den shelu i na Aruba kos por pasa. Hende ku ta traha pa mep, awor ta traha den kokolishi. Mepistanan, p'esei avp, e hende di avp nan mester rabia. Nan tin rason pa ta rabia. Pasobra esaki ta kon nan. Kasá di Eric Ras ku ta lastra avp tur dia. Tur dia ta traha den kokolishi. Ay Dios, pero esei ta bida ruman. P'esei ora ku a hendenan rabia ku avp nan, boso meu hendenan bisa boso boso bèrdat. No rabia. No rabia. Pasobra nan tin rason pa bis'é. Kasá di Eric Ras, ku ta segun mi ta nan ta mendos buraché, ta traha. No, no, pero nan no, ta profeshonal. Ah, si, no, ta bon. E p'esei mes, p'esei mes profeshonalnan te mi mep, bo wòrdu kitá fi wèp tur kaminda pa nan pone famia ku no ta profeshonal. Pero tur ta ei. Nan a pone Ton, ku ta bankarota, bira direktor di utilities sin pasa screening. Evelyn ta pana puta screen tu hende. Mustra nos e screen di Ton. Kua banko a aproba pa Ton bira direktor? Un hende ku di. Banko as a matter of fact ningué no. Nobo nobo ningué. Gobierno keda pusha pusha, banko pone tog. Banko ta bai guera ku gobierno. A pone and the rest is history. Mira cuanto problema tin awoki den utilities, investigacion tras di otro. Amigo Joseph Everon tin esa una pa cuminsa una pa caba. Tur caminda tin mina den utilities, bom ta rementa constant. Un cos ta e otro cu ken ken ta hinca den esey, esey ta profesional. Anto bo ta coy casa di un homber cu ta lastra avp tur santo dia, na un manera baho y vil, casa ta traha den cocolishi. Oh, bo ta comprende cu ora e casa bay cas, e homber ta hasa tur cos cu ta pasa den cocolishi. Mi ke men, no boso tin no ta ahi den. Y FFD, rotzooi. Y awoki, contento cu Gerlin ta bezig. Gerlin ta bezig. El a los un contra bo, eh. El a los un contra. Un coco pensar costa 2.5 miljoen, awoki ta costando 7 miljoen. 7 miljoen. Anto, tin mas hende na FFD cu tambe mester haya un raspa. Imagina bo, cu ora bo haya un vergunning di taxi, no? Of ora bo haña un vergunning di autobus, esei ta bo pan. Esei ta bo pan di kada dia. Pero tin un tin un chubato ku ta traha na FFD ku ta vergunninghouder di autobus. Imagina bo. E ta koredó di autobus i chauffeur di truck di Andy. Mi ta ripití, chauffeur di truck di Andy i tambe e ta. E chauffeur di autobus, e tin su vergunning di autobus, pero e ta traha na FFD. E tin su sueldo na FFD ta traha. Anto e ta uno ku nan a manda un karta di keho kontra dje pa motibu ku AVB a kehe ku el a saka su pimpilinchi den públiko. Anto AVB no a aseptá e koi, anto AVB a kehe. Mi no sa kiko FFD ta FFD ta hasi. Mi no sa kon nos amigo um, Trump, um, directeur of ta na kabes um, Alonso. Um, el a, to, el a toma nota si dje el a bisa mi, Speed, ma toma nota dje koki, um, nos bai atende kuné. Esun di Eric. Mm -hmm. Anto, um, i nan ta bai atendé kuné. Awor mi ke sa si ta normal, pasobra si atencion nos amigunan di DTP, DTP, ta normal Theo Kok. ku un hende por tin un vergunning di autobus, pasobra esei mester su entrada. Anto bo tin un trabou den banda of bo tin un vergunning di taxi, anto bo ta traha Den gobierno. Den gobierno e no por. Nevenactiviteit. E no por, e no por. E ora entrega bo vergunning. Oh no, entrega no, mester kite. Tin hende ku tin vergunning di taxi ta traha den gobierno. Den ambtenarij, no por. Awor Esaki esaki ta ta na chauffeur FFD. di Autobus, autobus. chauffeur di truck di Andy, I e ta, campaña. e ta kore, e ta, e ta traha den FFD. No por tin nevenactiviteiten. Pero kòrda bon, e, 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 mi amigunan na DTP, mi komprende Gino Winkler ta tweede man den hoki huntu ku Theo Kok. Boso mester kòrda ku gobièrnu a kambia no. E tempu ku tin miedo, no, oh, ta mep. Arthur Dowers, Arthur Dowers, manera bo sa, e ta sali bai bril bisa bo difísil. Ke men, Bo por bisa yin ko di Arthur Dowers, bo no ta bai hañ'é den e echamento di bañanan ku korupshon, ku regla kopa hende. Esei bo no ta bai Arthur Dowers. Ke e ta konosí pa ta stret, rekto. Husto si, pero rekto. Ke men ki mishi shòfèr di outobùs ta traha den FFD? Come on, Theo, bo mester sa mihó tòg. No por! Awel, P'esei tur awor hende ta di basta Andy ke ta traha den FFD. Awor ta hasi akto inmoral tambe na trabou. Pa cual lo AVB kehe, Arubaanse Voetbal Bond manda kehe. Y ban wak kico Alonso ta haci awor. Alonso tambe supose hende drechi. El a lanta un tiki den Julianastraat den mi caya nan. E ta bin hopi den mi caya tempo ya. Hopi E tabata, e tabata haya, e tabata worde corigi door di polis. Claro, el a haya como laga. Sigur, sigur. Recherche. Ke men esa, hij weet hoe het moet. Ke men Alonso, make us proud. Hasi loke bo tin ku hasi i no drumi den lus berde. Bo no ta gusta e kolor berde, pero no drumi den lus berde. Hasi loke bo tin ku hasi, pasobra tin echamente di baina awoki den FFD. Por lo menos dos kaso bo tin na kandela awoki. Bo tin Eric Ras i bo tin otro chubato ki shofèr di autobus ku ta traha pa bo i ku abia un keho di AVB kontra dje pa un akto inmoral ku e lo a hasi riba vèlt di bala, magina bo. Pero papiando di deporte, nos amiga Gerlin Cruz for di Paraguay a los un bom tambe. Bo sa, mi ta, mi ta sinti ku Gerlin ta pusha duro. Tene ki, no, pero prome ku bai na parte ei, Gerlin, Gerlin segun mi ta bezig un kos grandi pa Aruba. Un kos grandi, grandi, grandi pa Aruba pa loke ta kompetensia di beisbòl. Pero mi ta kere e me ta bai anunsi'é. E ta bai anunsi'é pronto. E ta e bou. En, en bai wak wega so. E ta bezig. E ta bezig y mi ta kere un ora pa otro. Pero mi ta wak e ta pusha duro. E ta pusha den ku e investigashon ke koni. Tin ora mi ta sinti ke tin tiki mas wesi lomo ku avp mes. Bo sa, hende di avp tin mane miedo. No, no por persegui hende. Mester warda. Bo no mester rencoroso. Rencoroso. Mep a ren baha riba hende di avp ocho aña largo. Kaba ku nan. Personalmente. Ataká nan, persiguí nan. Anto awor AVP ta nan, no, no, mester bai suave, no por kambia bord zomaar. Awel, te awe ainda AVP no por kambia niun di su bordnan. Kasi tur, inkluyendo esun di outoridat, nan a pone tres hende en bes di sinku, nan por pone tur. Ex minister, ex minister di mep ta den bord Ke te tu awe. bai di FCCA? Nilo Swan den bord di FCCA, bo por magina bo? Un mepista tambe. Nilo Swan ta disidí mañan ku bo ta haña kas òf no. Ta kiko esaki ta? E ta supervisando FCCA. Abogado Anthony Ruiz ta president di AZV te awe. Bo tin ku bai afó. Mepista disidí si bo ta bai afó. No por, Porque men, man. Bolsonaro tin un hende pa pone na lugar di Nilo. No, no. No tin niun hende profesional den AVP. No tin lugar pa pone den lugar di Guy Cruz ku tin nanan. Yu di fundo gapa. Edgar Cruz. Shalom. Ay no. Swak, swak, swak. Swak. Hopi swak. Teina hopi swak. Bosa manera ta bisa den pueblo, banana slap. Te awor Gerlin ta mustrando mas curashi cu hopi di hende di avp. Esey asina ta. Por ta no ta gusta, pero asina ta ta mustra te awor. Ke men nos ta spera un tiki mas empuje, make things happen. Paso esey votadornan vota pa bosnan pa bin cu cambio. Y awor ki ke tu bay e hendenan di mep den loto? Ke tu bay? Tempo cu Dani bin, bo ta acorda cuanto caso el a bay den corte pa baha nos amigo di San Nicolas cu tabata president di loto y omo di Geraldine Buckley ki bo conoce meneer Bruin, su bay su caso un bia y bay seis ocho caso den corte pa purba baha nan. Tin un gai Mohamed den loto, setenta y pico aña. El a pasa edad que por den loto. Ainda den loto. En, en fet familia namen den dje. Pone familia traha. E señor tambe ku tin kontratista ku ta duna trabou na FFD, ku ta beta rond den FFD, tambe duna yu trabou komo manager. Ke men, fiesta tin. Yu di, yu di, yu di, yu di ken ta biba den Yaburibari, ketu bai, nan por sak'é. Hasta awor e ta kuida nieta tambe den. Ke men, e lugar ta total los den Yaburibari. Prekas. Ketu bai ta bibi den awa pagá, auto pagá, tur kos pagá. Koriente pagá. Te dia ke muri no tin ku sak'é pasobra di manera. Awor, dado momento bo tin kroonleden ku ta e representantenan di gobièrnu den diferente bord. Esei ta gobièrnu ta bin, gobièrnu ta pone. Gobièrnu ta bai, kroonlid mester bai. Nada ainda. SVB, na hospital, na AZV. Señora wai atras, hallo, ta mep ta gobernando pa bo. Ki ora bo ta bula den? Awor boso por bisa, prome nan a bisa nos no critica, duna nan shen dia. Ta bai dos shen gaba. Ta bayendo pa dos shen dia di gobierno. Ainda boso por ni cambia bordnan. Ainda boso por cambia bordnan. Kiko boso ta warda? Pero en todo caso, papiando di esey, Gerlin Cruz a bin encontra. Gerlin Cruz si tin mala suerte no. El a bin encontra enseñansa na werki bao Andy Cruz, pero como si fuera poco, deporte ta pio. Deporte ta pio. Y ta mes un story mi ta scucha tur caminda. Na utilities, mi sa na paga cuatro miyon pa traha e gebouw di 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 Edgar Edgar Con heet dat? Chong? Um, Edward, Edward Chong. Edward Chong um, Building Innovation, Innovation Center. Segun mi dat tin, tempo di AFP dat tin departamento di Europa, TNO. Europe House. Europe House. Mi nanta un restaurant, toch? Unda, unda. Prome, no, te me compre si. Hopi aña pasado tin un restaurant. En nanda, tin un gai dal hende op cabeza bo restaurant. Segun mi na pa 4 miljoen florin pa trahe. Segun Kaya ta papia, Mep Ton Royer ta gastando como 13, ainda kla, 13 miljoen pa renobe. Anto lugar ta bon bon. Awo kua ta e kontratista pa kere haña trabou den? Ah, bo ta komprende ke mi ke men? Ki mishi ainda no tin detenshon, rumannan. Awo e meun storia mi ta mira Gerlin ku Newoki tambe pa loke ta trata deporte. Einan bo A ta mira un haña. post di nan, el a bisa ku e koko sa e mester a sali 2.7 miyon, 7 miyon ta bai kaba. Ke men nan a presupuestá 2.5 miyon. No, Andy a presupuestá El a dos calcula- punta, dos punta. Esei ta bisa. E, bo tin ku pone portret pa mi, no, no video. E, e Gerlin Cruz E a otro bisa, foto. por fin, Esun ku bo pone wori. e link, e link bo mandao. Por fin e ex ministro Andy Cruz a admiti ku proyecto di stadion no ta kla i en berdad mi a laga traha un raport di tur e trabounan ku no a wordo haci. Segun Gerlin Cruz, falta 180 mil florin. Mucha yong lo bisa falta 100 mil dollar. 180 mil florin pa por finalisa lo necesario for di cual nos a pidi cooperacion di Lotto pa Deporte. E proyecto tabata calcula speed. E proyecto tabata calcula na 2.5 miyon florin total. Pero ya a yega rond di 7 miyon caba. Gerlin, ki dia bo ta sera hende? Un proyecto cu bo presupuesta na 2.5 no por sali 7 miyon y ainda ta cla, ainda falta 180 mil. Y ainda bo ta ainda cana rond di DNA haci manera ta su homber e ta coge hende ke e ta play betico enton ke pa hende ta bisa pa nan cambia nomber pone su nomber estadion. Anto ora Gerlin di no wara e coge ta bay FFD, Concacaf tur esey ta nombernan cu mester bin den e e e e. Y si bo pone potret, bo pone potret awo Bo ta bisa y Gerlin ta sigui bisa. Y en berdad nos a verf e muraya pa kita logo politico Y pa nos por pone logo di AAF, cu ta e logo di atletismo na su lugar, y logo di Concacaf tambe lo worde poni riba e muraya blanco. Hasta esey e tabata tin fout den su video. Pero bon, stadion ta di pueblo y deporte, e no ta di Andy Cruz of partido mep. Nos ta sigui traha pa Aruba. Pero magina bo, aki ta pone e logo di Andy su campaña. Desire Discipline, dedication, determination. Ba falta un D of un C. Corruption. Esei tambe bo mester a pone. Mep y Andy Cruz ta conoci pa corrupcion. D de largo. D de largo. D, D bo mester a pone. E di cinco D Andy bo mester a pone D de largo. E motibo pakico nan cera bo hopi aña pasa di plaki loto. Bo ta acorda bo bay cera pa D de largo. Esei tambe bo mester a pone. Dus desire, discipline, dedication, determination en D de largo. Anto e ora e Gerlin a bisa no, bo por bin pone kuater D riba un koe deporte, ta koe ta koe kampaña politiko laga ferfe. Andy a rabia. O Andy no rabia ainda. Spar bo rabiamento. Aparte ku rabiamento ta gratis, pero rabiamento por ta limitá. No rabia ainda. Warda pa seis ora di mainta bo skucha, Politie! RST! Open de deuren! Anto e ora bo tin rabia. Pasobra e ta na kaminda. Bo no ta bay skapa. Un proyekto di dos punto sinku miyon ta bay shete miyon bayendo ayina i ainda no ta kla. Esei ta e sekreto den mep. Nan ta pone un koriba papel, pero den bida real ta bin meer werk, meer werk, cost overrun. Tres biaha e prijs. E ta bayendo tres biaha e prijs i ainda e stadion no ta kla. Esei ta esun di mas tristo. Ainda no ta kla. Ainda no ta kla. En así ta un proyecto. Falta hopi mas pa investiga. Y um, minister Gerlin Cruz druk bezig. Y mi ta contento que ta poniendo pia tambe. Poniendo, poniendo pia bou. Paso esey nos a sinti falta den e otro par, e miembro di coalicion. No ta pone pia bou. E video ki no ta bay, ruman. Koe ta bieu. E, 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 e ta poniendo pia y esey nos ta haya bon pa por lo menos tin un minister cu curashi cu ta bin investiga. Pasobra e minister cu curashi me cu a anuncia ta bay bin investigacion ta mi amigo Mike de Meza. Pero manera bo sa el a ñe den poco probleminan y mi ke bisa esaki awe no. Papiando di Mike de Meza un rato. E e guy aki si tin hopi mala suerte den bida ruman. Ta cuanto mala suerte bo por tin. Pa cuminsa henter e investigacion aki a start pa un fout di su accountant Joseph Cruz. Esei nu enta papia. Tu enta rabia cu dem, rabia cu mep, cu OM, pero su accountant cu pa 30 aña ta yena su papel di belasting p'e, a yena un, a pone un benaming robes. Fout y e a firm'é y el a entregu'é. Ami bo ta kere ora Cheito Cruz yena mi papel di belasting pa mi, Ami ta bai les'é. Ta pasa riba riba, mi ta komprondé. Ta dor ku ami no por, mi ta buska un accountant. Tin mas hende pas neko ei. No, pasobra mi ta bisa bo, ami no ta eksperto. Anto bo ta, anto bo ta mas tristu? Bo ta konfia. E hendenan ku ta handle bo account pa bo, na momento ku bo firm'é, ku bo sa un pataká di e koito, bo semper ta paga nan hopi sèn pa nan hasié pa bo. Nan yen'é pa bo. A nan ta yen'é pa bo, nan ta prepara tur ko, anto nan ta pone tambe ku nan no, nan ta pone despues, al final, ku nan no ta responsabel pa kualke kos ku. Ta pa yen'é ta komo ta responsabel? No, no! Asina ta bai. Asina ta bai. Anto ora ei, ora si nan persiguí bo, of si ta bisa bo si, pero bo mester sa mihó ku bo por firma e kos, si bo menos. Pero pa lei ta abo ta firm'é. Ora pa lei abo no yen'é. Ba ba speed, pa speed yen'é pa abo. Ningun era ta para responsabel pa loke nan ta pone riba papel. E ta poní tambe den dje. Oh, pero den kaso ki bo no tin buska un register account pa yena papel di belasting, a no ser ku bo ta gana hopi plaka, bo tin hopi miyon pa deklará. Pero hende normal manera speed ku mi, bo ta buska un hende di administratie kantoor, den mi kaso, di di den mi kaso e no ta RA, pero segun mi Cheito ta esun studia na Merka. Accountant pero pa lei merikano. A ta yen'é, ami ta hasta firm'é mand'é p'e, mi ta yen'é entreg'é, mi ta konfi'é. Awor Mike de Meza bai konfia esun di dje. E no hasi pa malo, mi ta kere, mi no ta imaginá ki accountant a yen'é, laga mi bai bai nèk Mike de Meza, pero el a yen'é robes. I Mike a entreg'é na 2009. Niun hende bisa nada. Na binti na binti binti kuater, binti binti sinku, ya ta bira un problema. Na 2009 el a entreg'é, pa nan bisa si, pero bo a yena algu robes. Oké, tin hurisprudensia ta bisa ku si bo yena papel robes i bo por demostrá achteraf ku bo a yen'é robes, pasobra E echonan ta mustra diferente, ke men bo no tin negoshi mas, e negoshi no tin entrada, no tin kuenta di banko, no tin personal, no tin ofisina, no tin nada. Bo por prueb'é, anto yori e loke bo prueba ta gaat voor. Pero bo tin ku kana un prosedura legal. Esei ta loke ta pasando Esei ta bai hasi. Awo el a konfia su kaso den man di dos abogado. Entonces ei tambe nos tin ku bisa. Pasobra tur hende awor ki ta rabia ku OM. OM den kaso aki pa mas ku mi no gusta OM i mi no ta defende OM pero den e kaso aki OM no hasi fout. Den e kaso aki OM a kuminsá un kaso kontra Mike de Meza. Mike de Meza a challenge OM, el a reta nan. El a bai korte, hues a bisa Mike de Meza, mi ta haña bo ta muchu voorbarig, bo ta muchu trempan, ta awor e kaso kuminsá, etcetera. Mike de Meza no a keda contento, e ta sinti cu cu e sentencia di huez toch OM no a cumpli cu e prome sentencia, el a apela. Pero den e ley, den e strafvordering nobo cu a drenta na bigor un, dos, tres aña pasa bao di Rocco Chong, bo ta core tempo ya ora ora bo bay cera bo por keda un maximo di dies dia den den cel di guardia polis despues bo mester bay kia, dus nan ta ley bo voor na dos dia y nan por verlengen cu ocho dia mas. Despues di dies dia bo mester mira un rechter commissaris atrobe y si e verlengen bo ta bay kia. Dies dia bo por keda cera. Awor nan a cambia e dos dia a bira tres y despues di tres dia bo ta bay kia caba. Ke men di keda hopi dia cera den den cel na guardia polis a pasa pa historia. Awel un di e cambionan den strafvordering ta tambe ora bo apela un sentencia den un un caso sumario penal, dus no un caso sumario civil, sino un caso sumario penal den strafrecht, den nos codigo di procedimento penal, bo tin tres dia pa apela. Mike de Meza, su abogado, señora Desiree Cruz, net e momento a casa, a bay honeymoon, el a lag'é den man di Duineveld, el a pidié apela mesora, aparentemente Duineveld pa un of otro motibo, mi ta duda ku el a hasié pa malo, mi ta kere pasobra e no konosé e lei nobo, e no ta konosí pa ta un abogado penal, strafadvocaat, i e tin hopi tempu ku e no ta ni trahando komo abogado mas, el a entreg'é lat. E ora Mike de Meza pèrdè su apelashon pasobra su abogadonan a entregá e kaso lat. Awor tur hende ke rabia ku OM, pero konta ku e abogadonan. E abogadonan skibi un press release zundra OM, zundra korte, zundra tur hende. Pero amigonan, you had one job to do. Bosnan a faya Mike de Meza. Y esey tambe mester bisa. No por laga e koki bay zomaar, no, no, tur hende ta fout. Abo tambe ta fout. E accountant prome a hinka e homber den un problema cu e no ta mereci ta tin. Awor e abogadonan a entrega e caso laat. Y esey, mi sa ki Mike de Meza tin haci, pero e por bay te tuchtcollege. Paso si bo entrega un caso laat como abogado, e cliente no sa e dianan. Como cliente, Mike de Meza no sa cu e tin un, dos dia, tres dia, shete dia, diescuater dia pa apela. Si bo puntra ami, ami semper kere cu bo tin diescuater dia pa apela. Pero nan a bisa mi, pero Pedro, esey ta den un uitspraak di un sentencia completo, no den un kort geding. Un kort geding penal bo tin tres dia pa apela. Y mi ta bisa bo maleu. Mi a combersa por ehempel cu amigo abogado Dello Gomez. E ta bisa mi, Patrick, a bin hopi cambio den strafvordering nobo y ami mes no a verdiep mi mes den e ley ni. Ta pesey ami no ta tuma straf, caso penal. Pasobra e no ta mi kuki. Ami ta civil, bisa mi traha un contract, traha un acuerdo, hinka un negoshi den otro, regla vergunningnan pa avion, esey ta mi kuki. Mesco si bo ke caso penal, tin abogadonan cu ta conoci den den strafrecht, Demis Ellis, Vito Carlo, David Kok, señora, cu e señora aki nos abogado tambe, ay Dios, ruman ta duanero. Doris Kenwood, no, no, pa kiko. Doris Kenwood, lo manda un carta cobra nos, Angelique Left. Doris Kenwood tambe ta un strafadvocaat. Nan ta drumi soña cu e dianan, cuanto dianan tin pa apela of no. Nou, den caso ki abogado no haci un fout. Anto un fout hopi doloroso. Pasobra di loke ama puntra awor na abogado, nan a bisa mi, no tin mas caminda pa Mike de Meza cana awor mesora. OM tin tin di un dia te dos aña pa cuminsa cu investigacion. Awor, loke otro amigonan abogado ta bisa mi, y mi ke trece padilanti tambe, cu nan ta sinti falta si cu tanto Minister President Mike Eman Como Ministro di Husticia Arthur Dowers no por mete den un investigacion, no comprende mi robes, como politico bo no por mete, pero Procurador General ta cay bao bo si. Politicamente abo ta responsabel pa trabao di Procurador General. Bo no por yama PG y bis'e investiga Speed of no investiga Speed. Como como politico bo no por. Pero como politico y como hefe di PG bo por yama señora den bis'e señora e caso di Mike de Meza Ta un kaso di balor nashonal. Ta un kandidaat minister e meneer ki ta. E tabata vice minister president pa ocho aña largo. Ta un homber ku a traha den parlamento mi sa kuantu aña. E ta kandidaat minister pa e gobierno aki. Gobernashon ta stanká pa via di un onderzoek ku abo ta kuminsá awor. I mi ta bisa bo lag'é di libertat òf No, no, no. liber'é di e problema, no. Mi ta bisa bo bai Pero links di bai rechts. Mi por bisa bo investig'é awor si, hasié un prioridat. Dun'é un prioridat. Si ta, pa asina sa si ta kulpabel si òf no. Den e siguiente. Laga hues be ko, pero no, mi ta sigur ku e dokumento ei ta bentá den kashinan. Bo tin wak, paso, pasobra bo tin Ta kobra salario paso tòg. pa lei, pa lei. Nan por bai te dos aña. Bo bai te dos aña. Anke di, anke di Otmar Oduber a dura sinku aña. I No, esun paso, di, paso esun di ora ku dos, Romero dos aña pasa kaba. ora ku dos yega, nan ta bole bende un koi na nan, nan ta nabo espasio trobe pa bole rèk atrobe. Asina ta bai. E kas di oro a bai meskos. Te men, pa bo komprondé kon e konnan aki ta bai awendia. Pero e ta un situashon fasioso, kinan e abogadonan a manera lepia i esei a pone woki ku nan ta den e situashon aki. Ku ya, mi no sa den unda kiko mas por pasa. Wak, pero ami ta, aunke mi ta kere ku asta tur e lepianan, Hasta e momento ei hues a lepia, OM a lepia, abogadonan a lepia, so nan trata e caso full. No, no, pero wara, bo tin, bo tin dos cos. Ora cu bo bay dilanti como OM, bo ta bisa hues, mi ta pidi pa bo declara e caso niet ontvankelijk. Esa ta su prome peticion. Anto e OM ta bisa, pero si por si las moscas bo no declar'e, si bo no declar'e no admisibel, ku bo sigui ke kaso, anto mi ke defende mi mes A, B, C, D, E. Pero mi sa si e parti bini dilanti Sí, ku sí, nan el a, el a, el a, no, no, komo ke men? Ku, ku e apelashon a drenta lat. Wak, e apelashon, Pasobra e, a, ora bo ami apelá. segun mi, ta awor mi tende ku e apelashon a drenta lat, paso e kaso wòrdu tratá den korte. Sí, pero e dia kaba na. Ta ta wòrdu un sentensia. No, e dia kaba na, nan a bisa e ta lat. Pero si bo no wòri ke lat, mi ta defende mi mes. Ora e uitspraak a bin, e hues a wòri ke lat. E hues a bisa boso kiko, ma El a e kaida. mi ta niet ontvang, mi no ta ni bai atendé loke boso a papia, ni e parti di di OM, ni di parti abogado, paso e abogadonan a entregá e kaso lat. Esei ke men ke abogadonan a hasi un fout. I bo por bai terugcollege mes pa e abogadonan. Paso e ta un eror graval pa e kliente. Awor ke esun ke a sali víktima ta Mike de Meza. I mi ta, asina mi ta bisa, e hòmber ki si tin mala suerte. Dos biaha el a konfia. Accountant a a lepi riba dje, hink'é den un baina, awor abogadonan a drumi den luz berde, entregá apelashon lat. Mi no sa si por ta e lo a gana e apelashon, mi no ta bisa esei. Pero por lo menos e no haña un fair chance pa bringa su kaso, pasobra su abogadonan ke el a konfia a drumi den luz berde i a kometé un un fout hopi grandi. I nos no ta bai keda sin menshoné, mester menshoná ora kos ta bon, Ta ta elogiá, ta ta yama pabien, pero ora hasi eror. Bo sa lepia. Bo sa lepia, bo mester bisa un saku di supermerkado awe riba bos kabes i komprondé ku pa via di bosnan awe Mike de Meza ta hinká den mas problema ku su accountant ta hinká na kuminsamentu kaba, ku ta hopi yamer tambe. Pero ya, e accountant bisa no ta un fout e ta. Awel, bo wak kon bo ta hasi un fout, un hòmber no ta bira minister, bo ta kaba ku su karera polítiko, bo ta mank'é, manka su trabou, manka su famia, manka tur su votadornan, pa via di un dos fout. I ta p'esei mi ta bisa, OM ta ki, wak, ami ta bai, manera bo sa, ami no ta fanátiko di OM, pero mi no ta bai duna, bai kritiká OM pa kritik'é a sabiendas ku abogado a entregá e zak fo, e kaso, e apelashon lat. Mester bisa esei. Bosnan mester ta konsekuent ora bos ta kritiká. Ora un kos ta bon, ta elogiá, i ora ku kos ta robes, mester trese padilanti. Enton oki ban wak kiko Mike de Meza mes ta bai hasi, ban wak e abogadonan saka un statement, un press release, nan ta nan ta zundra tur hende, akusá tur hende menos nan mes. Ami ta haña bos mester a manda statement mes. Enton laga Mike de Meza saka un statement bisa bo sa kiko, pa di dos biaha ami ta sali víktima di otro hende. Esei Mike de Meza mester a sali bisa, pa di dos biaha di mi bida, ami ta bai paga pa para ku mi no a mata. Pero mi tin paga pa esei. Pasobra ami ta, ami ta responsabel. E hues a bisa, ya, abo bai skohe abogadonan aki, bo a pone bo konfiansa den nan, e no a bai bon, ya, deal with it. Entonces esei ta e situashon ku tin awe ku pa loke ta trata e parti politiko aki. E restaurant yama La Dolce Vita. La Dolce Vita, korekto. Esei ta e restaurant ku awor a bira, awor ta miyones di, di. Awor a, nos por yama e Ton Building, paso. Ton Building. Si ku mi na paga kuater miyon pa trahe, awor nan ta pagando diestres miyon pa renob'é, pa fèrf'é, renob'é, imagina bo. Awor ku el a bira Ton Building, Ton ta afó tambe. Ton ta afó. Ton ta den ma. Tremendo. Pero esei ta parti di e loke ta pasando. Un otro denuncia ku nos ta hayando ta ku mi ta kòrda ku den pasado tabatin polisnan ta kontrolá konsumo di alkohòl ariba e busnan di trip. Osea e e chiva, kon ku bo ka yam'é? E busnan ku ta kore party busnan. Chiva paranda. Chiva paranda, party bus, tin diferente nòmber. Awel, nan tabata kontrolá nan pasobra no mag di konsumí alkohòl den e busnan aki. No mag? No mag. Pero esei ta full e trip. No, nan ta Nan ta bai ku jug, ku kiko. Nan tabata but nan. Bo no mag di Ke men, e konsumí. chauffeur mi ta imaginá, pero e hendenan den bus tampoko no mag. No mag, polis ta but hende. Mes ta make mei. Pero awor tin hende ku tin dje busnan ku ta sali ku turista, ku ta hasi bar hopping, pero nan mes ta parti alkohòl den bus. Nan ta bisa, no, e, e parti nos ta partié, nos no ta bendé. Mi sa mi kua bus ta parti alkohòl. E tin ke ta e preis. E preis no, ruman. Mi ke men, no. Na su ta dòm si, ruman. E ora nan ta, nan ta parti, nan ta partié. Klaro, tin ka den e preis kaba, no. Den e pari, den e, den e, e preis, e turista ta pag'é kaba. Anto, ki ta pasa tambe e ora ei? Bo ta, bo ta perhudiká e, e, e establesimentu kaminda bo ta pasa, pasobra abosnan ta hasi bar hopping. Kiko bo sa hasi ta? Bo sa pasa un kuater, sinku bar durante anochi, anto einan ta pone músika, ambiente, etcétera. Anto e hendenan ta baha, nan ta haña un shot di, di, di bon biní i nan ta kumpra algun kos tambe. Di bia bus nan ta yega trinta, kuarenta hende den bus, dos, tres bus, ke men Den un anochi ba ser un kos pa bo paga bo koriente i kumpli bo parti bo debenan. Pero awoki nan ta bin burachi kaba pasobra nan ta bebe debes pa ora nan yega na e bar hopping ya kaba e ya kaba e e turista burachi kaba. Anto e ora kiko mester hasi ta kuminsá kontrolá bek pasobra e hendenan ku ta bende E hendenan ku bo sa pasa pa bar hopping, nan tin koffie, e kome koffiehuisvergunning, nan tin tur tipo di vergunning pa bende alkohòl etsetera, paga nan konan etsetera. Anto bo ta parti alkohòl riba bus, siendo ku no mag di tin e alkohòl ei den durante e movishonnan ei no mag di tin alkohòl. Ami ta kòrda ku kos ta hasi hopi problema den pasado ariba e busnan aki. Polis tabata kontrolá, tabata haña alkohòl i e kos ta bira un problema grandi. E bussen ta ei pa bar hopping. Pero awoki nan ta par tin no no ta tur no ta tur skucha bon no ta tur. Tin un par di e busnan aki algun di e busnan konosí konosí ok ku ta partiendo alkohòl i esei ta fout. Mester kumsa kontrolá mi ta kere ta bon pa e e motorrijtuig e motorbrigada motorbrigada e polisnan riba brommer hasi kontrolnan di sorpresa para e busnan kontrola nan papelnan i di biaha chèk si tin alkohòl den e bus ku e turistanan ta hasi bar hopping pasobra e deal ta ku bo ta pasa bo ta pick up e turistanan muzik ambiente i bo ta pasa bar pa bar kaminda ta pone muzik ta haya un pasobra esei ta e trip e trip na e trip ta no ta Bo ta paga ku alkohòl den bus. Na Merka bo bo bebe alkohòl den outo ni sinta den banda. Ni den outo, ni sinta den banda. Sinta patras den outo, spita spita stuur dilanti. Abo sinta patras ta konsumí alkohòl, polis ta para bo, but. Pero na Aruba tambe tin sierto reglanan, pero esun di esun di e busnan ta un. Pero nan ta bebiendo tòg, nan ta parti, nan no parti, no ta kuenta di parti. Si ta parti òf no, e tin kende prijs. No mag parti alkohòl den bus. Nan ta bende, nan ta partié. No. No mag di hacié den Pero e ori trip. full e negoshi ei tin problema ori. No, en ta, paso ta un of dos compania ta hacié. Ke me e e e e e e deal ta bo ta subi ke bus un kaminda, Pa anto bo ta bar pasa hopping. bar hopping. Aseta. Pero den e bus bo no mag tin Bo no alcohol mag bebe. tin Bo ta pasa na bar bebe. Aha. I si bo ta Ah, subi ja. bus bo ta sigui. Bo tin bia manera ora nan ta haci fin aña nan ta pasa tur kaminda ke nan ta pasa den un bar. E den me alcohol ta. No, pero esei ta e busnan ku ta sali ku lokalnan bai wak lus. Ja. Pero esakinan ta esun di bar Turista. hopping. I si bo hasi dos, tres control, kere mi, e koki ta kaba mesora, pasobra bo ta perde bo vergunning, Parti di poko O, kayente. T, ke kone, i ora e fiesta kaba. Pero mester kontrolá, pasobra bo ta perhudikando asta dor di parti alkohòl a bordo, bo ta perhudiká e negoshonan ku abo ta pasa pa hasi bar hopping. Nan si ta paga nan vergunning di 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 slijtvergunning, koffie bar huis, ke kone, nan ta habri, prepará pa bosonan, pero e turista yega burachi kaba, kiko e ta kumpra? I siendo ku bo sa ku bo ta siendo robes. Despues nan bisa, no, no, parti nos ta parti. No ta parti bos ta parti, ni ka den prijs. Men esei ta un dje kone ta bon pa polis kontrolá, mi ta spera ku nan tira e ko den pasado un par di aña pasá nan tabata kontrolá pisá ariba e koki i e koi a para. Pero dor ku nan a stòp i e ko awor ke parse el a lanta kabes atrobe ku den e sierto no tur bus, no tur tur e busnan ku di pari ta algun di nan. Mi sa nan nòmber tambe. Mi ke menshoná ainda. Pero mi sa kua ta esunnan ku ta hasié i mi ta kere lo ta bon pa outoridat atendé ku e situashon aki pasobra p'esei eigenlik bo ta hasi e e e e e bar hopping ki ta pa e lugánan aki tambe ku bo ta bishitá ku ta pone nan muzik pa e turista gosa pa nan por kumpra nan ku e bebe tambe. Pero laga nos bai kontinuá ku otro informenan tambe. A komprendé awe mainta Speed a tuma lugar un reunion importante. Nos koleganan a informá mi ku awe mainta nan nota presensia di direktor di Departamento di Belasting, señora Luen Gomez Pieters, huntu ku Minister Wendrick Cecilia. Nan a bisa mi Felipe Laren tambe ta tei, su Coordinador Chief of Staff, Dakotero, tambe ta ta presente. Ma mira nan a bisa mi, mi chama Zara, nos a entrevista djabièrnè, ku ta konsehero riba turismo di Minister Wendrick Cecilia tambe ta presente den un reunion na ata. Mi ta imaginá ku lokual nos a komprendé, pero nos ta buskando manera pa haña señora Ronella Cruz. Nos a tuma kontakto ku Minister Wendrick Cecilia, invit'é. Nos a bis'é ku fe dia 28 di mart ku el a hisa su dos dedo na laira huramentá komo minister te awe bin den studio ainda. Nos a invit'é pa e bin ki banda na Enfoke pa e konta nos kiko e reunion tabata. Pasobra loke nos a komprondé ta ku e asuntu aki di short term vacation rental ta kresiendo i gobièrnu ta papiando di regulashon. Aparentemente ata tin un un plan, tin algo kla. Ta si ta un software ta of algo caminda cu por regula esaki. Bo por mira unda tur tin vacation rental y caminda demp lo tin cu colecta e placa di impuesto cu den momento aki of no ta sucediendo of ta sucediendo tiki. Den pasado nos a conversa cu señora Tisa Lasort di AHATA, e ta tin hopi critica, su ta bisa nos tin cu paga e otro no ta paga. E otro ta bisa Nos tambe ta paga, nan ta bisa. Nos a papia cu su amigo Sibul, Alex Sibul ta presidente di e asosiashon di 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 Airbnb vacation rental y el a bisa cu nan ta paga. Awo cu tur ta paga y p'esei mi mi manda candela pa tur pero anos ta paga. Y e sigur su compania cu esun di mas grandi na Aruba di Airbnb ta cumpli cu leynan di belasting. Awo e nan tin diferente ley. Bo tin cu paga BBO, bo tin cu paga e toeristenheffing segun mi ta 12.5% pa nochi. Kimen si bo huur bo cas 500 dollar pa nochi Bo tin ku paga 12.5% na dem pa nochi. I esei no sosodiendo. I bo tin ku paga 7% di BBO tambe di bo entrada fin luna, etcetera, etcetera. I awor ta tin un reunion awe ke men mi no sa kiko di pasa. Si e e e e dem ta bai kuminsá kore tras di hendenan aki òf òf perkurá pa nan kumpli. Mi a komprendé ku for di minister Wendrick Cecilia gobièrnu en todo kaso ta pro pa tin vacation rental, ta pro pa e lokal por haña un entrada adishonal i pa e e prosperidat di turismo por keda aki. E reto ku tin awoki ta, esei nos tin ku bis'é, pasobra el a pasa na el a pasa na Boneiru, e bonerianonan a rabia, awe e boneriano ta hopi rabiá ku e hulandesnan, pero e hulandesnan no a yega ku parashut anto haña kasa na Boneiru. Ta e mesun bonerianonan a bende nan kas kanti lamá ku hulandes pasobra nan haña basta plaka i awe nan tur ta biba den mondi paden anto nan ta rabia, ah no e hulandesnan a tuma Boneiru over. No, fout. Bonerianonan a bende nan isla ku hulandes. Aki na Aruba no ta ku hulandes. Nos ta bendiendo nos isla ku merikano, promé tabata venezolano i tambe ku kanades. Paso Speed a traha un kas, e kas Segun mi, mi ta tuma un ehèmpel di mi. E kas di a kumpra e kas di mi, mi sa a paga 225 òf 235 mil florin. Mi amigo Javier Walter, ya ta direktor di Caribe Mercantile Bank, el a bin buska mi na trabou, el a hiba mi bai wak e kas. Anto di Patrick, sa ki kas ki ta papa. Mi a handle finansiamentu, mi a keda eternamente gradisido na dje. Hay un bon prijs. Ma e hopi plaka di e kas. Awe e kas ta bali un miyon. Awor ta bin un merikano si kaminda bisa mi, Pat, mi ke kumpra bo kas. Mi ta da bo un miyon dòler. Ami ta pensa, a kumpra e kas pa 225 mil òf 235 mil, a bende na un miyon dòler, mi a gana hopi plaka. Anto paske nan ta pone preis. Aha. I e preis Nan ta wòri, nan ta wòri ku e e taksasi, ta pone preis. I abo ta bisa, make me a deal I can't refuse. Awel, Patrick, un miyon dòler pa bo kas. Ami tin un amigo ku a bende kas asina. Kas nobo nobo. Bo ta bendé. Bo ta bendé. E turista bin insistí. Compré ku mobiliario ku tuko. Loke ku bo no ta realisá ta ku ora bo kai bende bo kas i abo bai kumpra un otro kas, bo no ta haña pa ménos di un mion. Kas na Aruba ta kuminsá na sinku shen mil dòler bai ariba. Dikon? Pa via di e fenómeno aki. Tur hende ta bende kas na dòler. Anteori nos a yuda algun lokal pa gana un èkstra dor di hür nan kas na Airbnb, pero awor ki ta papiando di 5500, ta papiando hasi 6000 di e akomodashonnan aki, Speed. Kont'é. Ta 6000 kas ku nos na Aruba a saka for di nos merkado di bibienda. Nos a komprometé ku stranhero òf ku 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 akomodashonnan pa hür pa tempu kòrtiku. Ta kas ku mi yu Miliano bo haña pa kumpra ora e kabi studia na Hulanda. Ta kas ku bo yu kabi studia na Merka, kabi studia afó bin Aruba, e no bai un kas. Pasobra e no por pag'é. Anto esei nos tin ku bai regulá awo. Protehá nos lokal. Si Speed Andrade mañan ke ke kumpra un kas i e ke hür na Airbnb, so be it. Plaka ta keda kinan, pasobra Speed a gasta su plaka aki. E problema ta, i poko di mi a sali ku un amigo komersiante di mi, mi bon brother ku ta ki ora yama mi dai mi agenda. E ta amigo ku un kanades ku tabata na Aruba un siman promé seka dje pa bin gab'é ku el a bin Aruba pa kumpra dies kas. Dies kas e hòmber ke kumpra pa Airbnb. Ora bo buke, bo ta pag'é riba site di Airbnb, Airbnb ta transfer plaka p'e na Canada. Plaka un dia ni kinan. Heran ta ni ingeschreven. Nan ta paga nuebe shen florin pa aña, mil florin pa aña na erfpacht. Esei Aruba ta haña. Aruba no ta haña toeristenheffing, Aruba no ta haña BBO, Aruba no ta haña nada. Anto e pida e konan ei mester bai regl'é. Ku dempu no ta gusta pa nos bisa ku oh dempu ta ko pero ta ahata i henter e sektor ta rabiá Ku laga un hotel keda sin paga un luna na belasting, Hyatt, Marriott, Hilton, Rio, Divi, di bia dem ta kore pone beslag riba nan. Pero esunnan ku ta merikano, kanades, venezolano, hendenan ku ta bin Aruba, kumpra kas, hür, bende na gran pa, nan ta bai nan tras. Pasobra ta hopi moeilijk. To einan mester bin un esfuerso awor, mi a komprende minister Wendrick Cecilia tabata den reunion awe mainta na na ata pa pone preshon pa regulá. Atrobe e minister a splika mi poko di mi a papia kuné e di no nos no ta kontra. Anos ta voor pa rubianonan por krese, rubianonan por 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 forma parti di e prosperidat di turismo ku turismo ta trese pa nos pais. Pero nos mester regulá si. Nos mester regulá tambe e áreanan, e teritorionan. Nos ke bisa ku ful Aruba por bira Airbnb? Mañan tuma mi kai Santa Helena Straat kompleto bira Airbnb. Tur e trankilidat ku tin den bario, bisiñanan, tur siman otro hende ta bin, muzik musika duru, fiesta, hende ta bin kaba ku e trankilidat den bario, esei nos ke. Òf nos ta bisa bo sa sierto barionan. Esei so nos si pone pa pa e tipo di akomodashonnan asina aki. Pasobra awoki no tin regla. Awoki unda ku ta pa riba e brug, pa bou di brug, unda ku nan haña ta bon, ta bira área pa short term vacation rental. Esei tambe gobièrnu ke bin ku un destinashon. Bo tin diferente ehèmpel. Por ehèmpel, si bo tuma e diskushon ku tin awor aki, mi papia ku mi amigo spañó akinan, ta kòrda e fama awor, mi amigo di Spaña ku ta ku ta. El a habri Anna Catharina, of el a renobá e e gebou di Anna Catharina dilanti di ex Bon Bini Bazaar. Su yu hòmber, Caralps, mi amigo Caralps. E ta un di nan, pero tin mas ku tin propiedat den Kaya Grandi, ku ta promoviendo pa hasi Kaya Grandi un área di vivienda. Meskos ku den Wilhelminastraat akinan bo tin invershonnan grandi di famia De Veer, bo tin famia Harms, bo tin famia awoki Hubert Dirks tambe a a invertí den un panaderia akinan. Harry Koeman hasi invershonnan hopi grandi. Famia Harms a renobá loke ta Brenchi etcetera. Sibul. Suppose di inverti tambe Alex tin basta propiedad den e kaya aki y asina tiki tiki FCCA ta bay renoba Wari Police bieu e Wari Police cu tabata muebleria di defunto Don Manzoor a bira Wari Police di FCCA nan ta bay traha apartamentonan su dilanti cu ta e Wari Police bieu den pasado ta banco famia Profeta tin un plan cla pa haci condominio aparentemente gobernador a pone wowo riba e edificio aki y segun nos a scucha ultimo gobernador lo ta Hopi interesá i ku ta basta leu pa bai kombertí e Wari Polis bieu den Wilhelminastraat, e promé, pa bira ofisina, kabinete di gobernador di Aruba. Tur esei ta bira invershon. Banda di dje promé bo ta tin Famia Wever ta biba, Milton Harms a cumpra e lugar y haci e Pepe Margo, cu tabata nomber di e, e, e señora cu ta bibi nan. El a bira un destileria di alcohol. Asina tiki tiki bo ta mira cu ta drecha Wilhelminastraat. E intencion ta, por ehempel, di nos amigo Caralps cu su yu homber pa haci asina den Caya Grandi. E ora kico nan ke haci, ariba ta bira vivienda, apartament, cas, studentenflat, etc. Abou ta negoshi. Awor einan bo por bisa nos a destina Kaya Grandi pa Airbnb. Nos por destina destina downtown San Nicolas ariba Airbnb, abou negoshi. Bo ta pone areanan, esei esei bo ta papia di teritorio y no den cualkier bario caminda bo tin famia ta biba, muchanan ta bay school etc. Anto Imagina bo kinan bo tin un skol, einan bo ta kohe kas hasi Airbnb, mardugá henter dia, henter dia fiesta, zonido, muzik duru. Bo tin ku pensa riba esei tambe. I asina bo ta haña ku gobièrnu a traha áreanan eksklusivo, manera Esmeralda, Rubí, Safir, áreanan ku kasnan karu pa ehekutivonan, young professionalsnan, ehekutivonan, profeshonalnan, dòkter, tur a bai biba den e áreanan ei i awoki bai buska rubiano ei den. Hopi di e kasnan a bira Airbnb, hopi di e kasnan a bira short term vacation rental i e ora e ta kambia e dinámika di e bario. Esei tambe bo, abo ku ta hür e kas bo no tin problema, bo ta biba na Canada, bo ta biba na Venezuela, bo ta biba na Merka, plaka ta drenta tur fin luna, bo ta paga un un kompania manera Alexi Bull, lag'é bai run e kas pa bo, zòrg pa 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 nan hasi housekeeping, gardening, pool, zòrg pa e kas ta oké, abo ta haña bo plaka tur luna i bo ta paga e kompania na Aruba pa pa take care di e e e e propiedat pa bo. Pero abo sa dolo e kabes ku ta keda tras den bario. Abo sa kita kiko bisiñanan ta pasa den dje dia den dia afó, anochi, mardugá, ke men einan ta papia wou di regulashon, pero mas ku tur kos ta buskando manera pa, manera Nello di Berra siña nos, pa gobièrnu haña su fair share. E fair share ei no ta biniendo i e hotelnan ta bisa gobièrnu, promé bo bin seka nos i bin pidi pa mas plaka, pidi pa oumentá belasting, pidi pa bin ku delasting ko, regla pa tur e vacation rental aki paga. Pasobra si ta 6000 tin na Aruba y cada un tin averahe di dos tres kamber, ta hopi plaka. Conte, conte. Ta papia cu aña pasa e averahe di anochi ta cora den dos shen nobenta mil, dos shen nobenta, dos shen nobenta dollar pa anochi. Conte no. Ban round e af na tres shen dollar. Konta 6000 kas be 300 dòler pa nochi. Konta 300 dòler be 30. Pa bo tin un averahe di pa luna. Klaro, e ta gehuur tur dia, pero djis pa the sake of the conversation, kont'é no, 30 dia be 300 dòler pa nochi. Konta 12.5% di esei, ku ta loke mester paga pa luna na na DIMP. Multipliké ku 6000. E ta bira un kos no. E ta bira, e ta bira un kos reimu ku e ora i si e penshonadonan a pon haña e shete shen florin ku gobièrnu a primintí. Bo ta komprendé ke men bo kohe 30 dia be tres shen ya bo tin 9000 dòler. Esaki ta un averahe no. Por ta un tiki ménos pero hopi biaha por ta mas tambe. I i i 9000 dòler bo konté ku 12.5% ta 1125 dòler Dollar, gobierno mester haña pa kas pa luna. I si ta 6000 tin, nos ta papia di 6.750.000 dollar pa luna. Pero ta papiando kinan ku gobierno ta perde 60 miyon florin pa aña. Solamente na toeristenheffing, nos ta papia di BBO ainda. Nos no papia di otro konan ku mester paga. Ke esei ta parti di e diskushon ku tin i por fin dem ta na mesa awor aki ku minister. Anke ku no ta minister di finansa, ta minister di turismo, pero minister di turismo ke pa tin efisiensia pero tambe pa e merkado ta fair. E merkado mester ta husto. No por ta asina ku mi amigo na Marriott, Raul Lemmering na Marriott of Juan Blanco na Rio, of Rene Khan na Hilton, of Pablo na na Embassy, tin ku paga tur luna miyones na dem, na toeristenheffing, na belastingheffing, environmental levy. Tur hotel tin ku paga pa e fiesta di Bubali Plaza. E problema ku nos tin nan, awo e 6000 6000 kasnan akomodashon awo. Nos no ta paga anto. Esei ta gratis. No, gobièrnu tin ku handle. Oh, ma gobièrnu ta kapas pa drecha RWZI. Pero si niun hende ta paga belasting, si tur e kas na e banda ku ta kohe nan truck di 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 awa i poos ta bin tira ei den i bo no ta aportá. Ta ki ora nos ta kabi dreche? Ke men, turismo ta bon i e prosperidat mester yega tur kas, esei ta bèrdat, pero dem tambe ta wara su fair share, manera Nelo di Ber ta bisa. Bo a gana sèn, kontentu pa bo, pero aportá tambe. Bo por ganendo, bo no ta aportá nada. Señor di pais ta bai dilanti. Señor di, abo mes ku tin bo Airbnb, ta bai DOW, ta topa minister Baba Herdé, bo ta zundré pasobra bo no tin asfalt den bo kaya, bo ke asfalt, pero bo no ta bis'é ku bo ta bo ta hür bo kas treshen dòler pa nochi i bo no ta paga belasting. E ora ta eerlijk, bo ta komprendé? Ke men nos tur tin ku, bo ke bai den e negoshi bon, pero bo tin ku kompetí fair ku e hotèlnan si, kompetí fair ku tur e diferente opshonnan ku tin na Aruba. Tin un otro ku ta tumando lugá. Speed ta kumpra un timeshare. Ok? Bo ta paga tantu sèn, bo tin siman binti pa aña, e siman number binti, di djasabra pa djasabra, di djadumingu pa djadumingu, mi sa kon nan ta hasié, djaluna pa djaluna, mi no sa. E siman ei ta di Speed. Bo a pag'é tur aña bo ta paga maintenance fee, pero e kamber ta di bo. E kamber ta di bo. Pero den pasado of hopi hopi bia bo ta haña hendenan aki a kumpra timeshare na Aruba i si e aña ki mi no ke bin Aruba bo por yama e kompania segun mi ta Interval mi ta kòrda kon e mes pero bo ta yama e kompania enton bo ta hasi un un switch bisa bo si kiko en bes di bai Aruba mi ke bai Orlando mi ke bai Punta Cana na Republica Dominicana mi ke bai New York bo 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 por switch bo por change bo ta kambia ku ta bien posibel esei nan bai hopi aña. Awor bo ta haña ku e timeshare bira sabí. Ta bisa, No, e siman binti ki ta di mi, pero ami no ta bai Aruba òf por ta mi ta rubiano mi, mi no ta bai keda den hotèl. Anto mi ta bende e siman ei ku riba Airbnb. Mi ta bend'é. Ke un turista ta bai online, ami ta bai kobr'é. Ban pone e hotèl ta hotèl X, pa mi no menshoná un nòmber di hotèl. Mi ta ko tuma e rate ku e hotèl ta hür e siman ei. So tur dia hotel tin otro rate. Tin bia ta high season, tin otro low season. Hera mi ta huur e sinku shen dollar pa nochi, pa shete nochi, of seis anochi, shete dia. Mi ta huur e sinku shen dollar, e plaka ta bai den mi saku. Mi no ta paga belasting riba dje, pero eigenlijk mi tin ku paga belasting. Pasobra mi a huur na Airbnb. Mi tin ku paga, bo tin ku paga 12.5 toeristenheffing. Nan no ta pag'é, nan ta paga environmental levy. Ke men. Tin diferente kaminda ku gobièrnu por bai haña mas sèn den e mes asuntu ki di turismo ku no ta djis bai na e hotèlnan. Mi no ta pa defendé hotèlnan, si hotèl tin ku paga mas nan ta paga mas, pero loke nos tin ku bisa si ku nos tur tin ku paga. Si nos ke hunga hotèl, nos tin ku hunga hotèl kompleto. Nos no por gaña hunga hotèl. Òf bo ta kompetí ku e hotèl òf bo no ta kompetí. Pero bo no por kompetí unfair kuné, pasobra e hotèl si tin ku paga. E e kamarera, housekeeping, security, front desk, e e hendenan ku ta traha den maintenance, tin un problema den kamber, nan mester por manda hende bin drecha, koriente, electrician, tur ku hotel mester tin den servisio. I nan tin un gasto tur luna, paga salario, paga belasting, paga BBO, toeristenheffing, environmental levy. Abo ta dici koe bo kas hür e tres, kuater, sinku shen dòler pa nochi, bo no paga nada. Hera tin par di sabidanan, nan ta kohe un auto hinka den e kas, den e deal. Ke men abo ta paga un sierto suma pa pa dia, bo ta un auto tambe huur. Eigenlijk bo mester un vergunning di V-wagen. Pero na Aruba ta parse ku no tin lei, tur kos por. I tur hende ta mir'é i no ta hasi nada. Ke men tin un momento ku un hende mester step up. Although ku den no hasié for the longest time, nos a sinti hopi ku for di gobièrnu, for di ata, ahata, otronan a kuminsá lanta i bisa, hey wanta. Ban handle e koki completo. Si Hertz car rental, dollar car rental, menciona nomber, tin cu paga belasting pa tin e vergunning di un car rental, e ora di Patrick no por dici di mañan cu mi ta coy mi cas huur na Airbnb, anto coy un auto hinca den e prijs di huur. Bo no tin auto tambe, bo tin no di huur auto, e ta den, e ta inbegrepen. Cu ta un, mi ta magina bo cu un combo deal, Ta bon, pero bo tin ku paga impuesto riba esei. Bo mester un vergunning di V-wagen. Bo no por hür un turista un A-nummer di un outo den bo kurai kas pa e usa. Pasobra nos ta esei ta dia ku bai robes. Turista sali haña un aksident, haña un problema, seguro ta bisa no, mi no ta kubri e pasobra bo ta hür e outo, ta negoshi bo tin. Un ta un individual, ki mishi tal persona no wil di e outo? E ta biba na Aruba. En tin, en tin portende ni rijbewijs lokaal. Rijbewijs, yo sa que ti rijbewijs mee pa cuminsa. Ke men, como, como entrepreneur, bo ta expone bo mes na problemanan serio door di di bin cu ideanan creativo sin tin e permisonan necesario pa por haci esey. Un bes mas, nos no ta contra. Nos ta na fabor pa nos Rubianonan crece y. gana plaka i gosa di e prosperidat ku turismo ta trese pa nos tur. Pero mester kumpli no. That's it. Kumpli, si nos tur kumpli, no tin problema ku gobièrnu. No tin problema ku gobièrnu, no tin plaka, no tin sèn pa skol, no tin sèn pa karetera, no tin sèn pa polis, pa hustisia, no tin sèn pa salud públiko. Bo tin ku wara lunes pa bai un dòkter, AZV, un re. Nos tur tin plaka yori. SVB lo tin plaka pa paga penshun trankil, paso plaka ta drei. Awoki, bo ta, bo ta skucha ku aña pasá, si, si mi no ta ekiboká, ekonomia di Aruba, turismo a produsí, si mi no ta ekiboká e sifra, 5.4 biyon florin, esei ta 5400 miyon, 5400 miyon òf 5.4 biyon florin, milyard, nuebe sero, no seis sero, nuebe. Pero bo no ta mira den kaha di gobièrnu. Si bo mira kuantu impuesto gobièrnu a kolektá, anto eri bo ta mira e gap. Anto eri bo ta mira ku tin un merkado hopi grandi, e CFT tambe a señalá, tin un merkado hopi grandi na Aruba ku ta kai den e grijs gebied ku no ta kumpli, ku no ta partisipá. E ora bo ta haña e fenómeno di compliance, hendenan ku no ta comply, no ta kumpli ku departamento di impuesto. Laga abo òf ami hera un kop. Ta Sharin Geerman di bia di bishita na bo kas of na bo ofisina. Paga loke debes. Ta bon, ta nan trabou nan ta hasi, pero tur e 6000 kas ni awor, nan ta haña bishita? Nan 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 sa e adres anto. Tur dia hende ta yega na imigrashon, aha, mi ta bai keda na Santa Elena straat nuebe. Ta desde ki dia Santa Elena straat nuebe a bira a bira hotel? Awor por ta un famia di mi bin keda un bia pa aña, dos bia un famia, mi a invita un amigo bin keda na mi kas, ta bon posibel. Pero si na imigrashon, na ID card, bo ta mira ku tur siman ta bin un otro hende na e mesun adres, hallo, ta kuantu trahadó, ta kuantu hende bo mester pa señalá bisa, ey wanta e adres aki ta Airbnb ta negoshi. I loke ta bon notisia si ta ku den den su leinan bo bai te ku sinku aña atras. Ke men bo por bai te pandemia bin awe. Bisa tur hende ku tin Airbnb, oke, di aña binti binti hermano, bo ta bezig ta hür bo kas pa siman òf pa dia, mi ta sla bo an, mi ta kere tantu pa pa drei, mi ta sla bo an, abo mi mustra mi ku no ta asina. Bin ku bo bo bukinan, bin ku bo bo accountantsverklaring, anto nos ta papia. Pero e ora bo ta bai yega na mas entrada pa dem, ku lo mester tradusí mas entrada pa gobièrnu, ku lo mester bira e ora ku muchanan ta paga pa bai skol mas, nos nos servicio medico ta bira miho, nos hospital, etcetera, etcetera. E pidi einan nos ke yega den futuro. Pero esei ta un discusion cu awe mainta nos a busca manera pa nos haña Minister Wendrick Cecilia, pero eventualmente nos ta bañ'é mas den dia awe of mañan nos ta invit'é ora i pasa bishita nos pa nos scucha di gobierno ta kita nan plan. Unda boso ta bay cu e fenomeno aki di short term vacation rental? E ta un e ta un reto no solamente pa Aruba, mundial. Na New York tine, na Amsterdam na Hulanda tine, na Spaña poko di nos a tin un noticia na Spaña nan a elimina mi sa cuanto cas for di e pagina di Airbnb pasobra ta hendenan cu ilegalmente ta huur nan cas y ta algo cu ta yega un momento cu na Aruba cu tambe ta un destinacion, nos ta un di destinacionnan mas hot den Caribe, anto nos mester tin un regulacion tambe ori pasobra no tin ley. Poko di mi ta bisa bo un mericano of un canades a bin cumpra dies cas na Aruba. Dies pareu. Den un den tres dia el a bin firma notario pa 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 banco paga chao pescao. Laga laga e cas ta cuminsa produci placa awo. Awo si ta un rubiano ta haci'e mi ta hopi contento. Pasobra e placa ta keda aki. Nos problema awo ta stranheronan ta bin cumpra nos casnan y nos como rubiano ta bende nan. Lubidando ku nos ta gana e plaka i un solo bia n'e benta i despues bo ta gana e plaka mas i abo mes ta eksponé bo mes na un problema pasobra abo no tin otro kas pa bo biba aden. Òf ora abo bai kumpra kas bo ta un kas karo, anto bo tin e e reto aki ku ku gobièrnunan rònt mundu ta atendiendo i nos ta spera ku esun aki tambe por bin ku regulashonnan. Ta mira den direkshon di minister Geoffrey Wever ku ta minister di finansa i ekonomia pa mira kon ta promove pa nos lokalnan sigui den e negoshi di short term vacation rental, pero regulá kon stranhero ta bin kumpra kas na Aruba sin. Regulá i kambia impuesto. Si ami ta paga mil florin pa aña na erfpacht pa mi biba den mi kas, mi bisiña banda di mi ku ta hür e kas tur dia, tur siman ku otro hende no por paga mi un mil florin na erfpacht. Pasobra bo ta bezig ta bo ta bezig hasiendo negoshi. Anto di gobièrnu mester haña mas sèn. Bo erfpacht mester ta hopi mas haltu. Bo tin ku paga toeristenheffing, bo mester paga environmental levy, bo mester paga BBO, paga tur loke ku ta bin aserka. I esei ta e diskushon ku tin. Den momento ku awe ta tin un reunion, nos no sa kon a bai ki reunion, nos a buska manera pa kombersá ku señora Ronella Cruz, nos no a logra, nos a komprendé e ta di un reunion pa otro, nos a buska manera tambe pa papia ku señor ministro Wendrick Cecilia, tambe a bisa nos ku basta pegá, pero lo a wak kon e ta traha den su schedule pa konta nos i pa splika komunidat kiko ta e pensamentu di gobièrnu i ta den ki direkshon gobièrnu tin di pensa di bai ku e asuntu aki di short term vacation rental. Awe mainta parse ta tin un reunion na ata huntu ku DEMP i minister pa atendé e punto aki. Papiando di minister Wendrick Cecilia, den fin di siman, djabièrnè pa ser eksakto, tuma lugar e evento aki di Ban Kaya Bèk. Esaki ta su di tres edishon i nos ta komprendé ku e evento aki tabata Masha bon bishita, mi no tabata na Aruba djabier anochi, pero di mi koleganan mi a komprende ku e tabata hopi yen, hopi mas yen ku e di dos. Mi no sa si tabata mas yen ku e prome, pero en todo kaso e tabata hopi bon organisá, komersiantenan tabata kontento, e feedback ta ku e benta ta mihó, pero nos ta kere bai kombersá ku nan nos mes pa pa asina nos tende kon a bai ku nan, kon a bai ku djabièrnè, si el a resultá bon òf no. Den entrevista ku Minister Wendrick Cecilia djabièrnè den Enfoke, el a menshoná ku tin intenshon pa hasié tur luna. Djawo sigur te ku fin di aña pa promové e e mas hende bin kaya bèk i djeinan bai abou e komersiante mes lo tin ku tuma over i organisá nan mes un eventonan i awor demostrá ku ayuda di gobièrnu ku si bo pusha un tiki merkadeo bo ta bai yena kaya bèk. Dus awor ki ta keda na e komersiantenan mes pa nan organisá nan eventonan pa asina atraé klientenan, atraé bishitantenan i atraé ambiente den Kaya Grandi. Alá de loro be ta den Kaya Grandi i ta konta nos mas. Nos no bia mas ki den Kaya Grandi pa nos wak despues di e aktividat di Ban Bek Kaya. Kon e komersiantenan a haya e aktividat e biaha aki i kon nan benta a bai? Laga nos kombersá ku nan. E idea ariba su mes ta bon, pero no e ora. Dia anochi hendenan mester ta ku nan famia. Dor ku nos tienda ta sera promé ku e evento kaba, nos ta purba di bende mas posibel durante e evento, anto e ora ya disi nos ta sera, pero tòg hopi hende ta bin djis kana rònt, no ta tur ora tin benta, pero mayoria tòg tin benta hopi biasi. El a bai bon, si el a bon. Den e transcurso de seis pa ocho el a bai bon. Ma manera mi a bisa awe por bira un tiki mas entre entre seis pa ocho si el a bai hopi bon e benta en e dos oranan extra y tambe nos ta haya tambe cu tin mas propaganda lo ta mas ideal ainda. Bunita musica den tur e tentnan. Tur hende cu tin nan negoshi bandi waf ta nan ta drenta. Unda tin hancho ta yen di hendenan cu probablemente nunca na nan bida tabatin negoshi na Aruba. Sí, la venta sube y baja, pero siempre con esto ahora siempre se, se ha mantenido bien. Pero como comerciante, te sientes así? Sí, sí, contento, muy contento. Sí, compará cu normal, boso haya mas venta así? Sí, nos a haña bastante hopi hende, hopi Arubiano ku por a logra kumpra. Sí, e benta subi i mi ta haña e ta un bon ambiente, no djis pa nos komo trahadó por bende mas i gana mas riba nos e tienda mes, pero e ta duna e kaya mas ambiente, mas bida bèk kompará ku ántes i pa nos e ta un benefisio masha grandi mes, pasobra nos por wak si nos kompará e aña aki djabièrnè. Kompará ku aña pasá nos benta ta subi drástikamente, dus pa nos e ta un hopi bon benefisio. E tabata un bon aktividat, pero maya nas troba nos un tiki dor ku nan a pone ku e kumida dilanti i ku e bibida na banda, enton nos no por a bende hopi. Awor si nan kambia orario, ki orario ta mas mihó pa boso? Ami ta kere pa nos tur den Kaya Grandi, no pa mi so, den dia, un djasaba, hasi henter dia. Bon Aruba y asina aki nos a conversa cu diferente comerciantenan den caya principal Caya Grandi despues di actividad Ban Bek Caya pa wak nan benta si nan benta subi hopi di nan ta hopi positivo otro di nan ta bisa cu pues akico si nan lo cambia di horario lo ta mas miho a raporta pa boso boso amigo servidor Eduardo Elorbe tras di camara Isaac nos ta e prome den noticia. Danki Ala nos a scucha señor Benji Piek di Chipi chipi tine la moderna e ta bisa bo sa bon idea pero cambia horario. Anochi e kep e trahadornan ta cu nan famia na nan cas y no trahando. Esei ta un cosa pa discuti e ta duna como idea haci'e kisas un djasabra henter dia pero no haci'e anochi. Problema e reto ta cu si bo haci'e den dia hopi hende ta traha. Meskos ku e trahadó di La Moderna, e trahadó di na moda di bisa bintikuater ora tambe ta trahando henter dia. Ke men ta despues di trabou bo ta bai disfrutá etcetera. Ta algo pa diskutí. Ta un opinion di un komersiante respetá ku tin hopi aña, probablemente un di e komersiantenan ku mas aña di eksperiencia den Kaya Grandi. Dus nos a skuch'é i su opinion klaro tambe ta konta. Welcome, bon bini. Continue with our journey to Main Street. Entretenido, mucha vida, mucha música, hermoso. Ja, lekker eten, lekker drinken, gezellige muziek, gezelligheid. Ja, dat zie je niet vaak, dat had ik niet verwacht. Sí, señor ministro, le queremos agradecer desde Argentina eh, nuestro enorme agradecimiento. Aruba, la isla es preciosa. Esei pues ta un after movie un tiki di locual cu a sucede eh, djabièrnè anochi den Kaya Grandi. Un di e e cambionan y mi ke relata esaki y resalta. Nos a combersa djabièrnè cu Ronaldinho Zara, e ta consehero di minister Cecilia, e ta ta hunto cu nos live djabièrnè den Enfoke y el a bisa nos cu su rol tabata pa conecta e turista na e evento Ban Bek Kaya. Segun e ta papia mi ta scuch'e y mi mester admiti mi ta un tiki pesimista pa e banda. Con e turista ta bay yega den caya pa e evento. Un bon idea pero nan ta bisa na spañol nan lo bisa bo ver para creer. Awel mi mester elogia awe e señor Zara pero tambe e ekipo di e ministerio di turismo encabeza pa Wendrick Cecilia, Aruba Tourism Authority etcetera pasobra A resulta cu djabièrnè ta tin turista den kaya. Dus a logra cu e meta. Claro, cu bai bai haña tur ta turista no ta berdad. Pero turistanan a cuminsa bin cu bo no a haña necesariamente den e edicion uno y dos. Den e edicion tres aki turistanan a un rol, nan a yega Kaya Grandi, ta tin busnan cu a sali for di area hotelero, high rise bin y despues baha nan bek. Cu tabata un idea, so nan ta bin nan ta no solamente pa cumpra pero tambe pa disfruta y sinti e calor Arubiano. Hopi biaha bo ta bay afo, bo ta bay Colombia oki, Rubiano ta bay Medellin om de halve klap, tempo ta Miami, bo ta Medellin ta the place to be y bo ta bay unda cu e e Colombiano ta bay y nan ambiente ta, bo ta bay come comida crioyo, unda cu tin miho prijs, unda cu tin ambiente, mes cu bo ta haci ora bo ta na Merca, bo ta bay Merca ora cu tin Black Friday por ehempel, toch? Pasobra bo ke disfruta di e prijsnan special. ku tin na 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 e momento ei. Awel e ora e turista tambe ta bin Aruba e ke kome sòpi ku pan batí, e ke kome funchi asá ku keshi, e ke purba pan batí ku keshi por ehèmpel, e delisianan lokal, topa ku e rubiano, gosa di bon preis i bon ambiente. Dus mi ta kere ku ora ku nos yega na e edishon number kuater, sa ta ki tempu ta bai ta, ta fin di luna aki òf ta kuminsamentu di sèptèmber, ku Ku mas esfuerso di por ehèmpel Dinho Zara bo ta bay logra trese mas turista ainda pa kaya prinsipal. Esei ta ta un detaye ku mi no a kai riba dje. Mi ta ripará ku minister ta pushando hopi pa pa interkonektá turista ku e evento i esei si sigur lo hasi un impakto. I mi ta spera ku nan lo kontinuá den e direkshon aki pa sigui empuhá pa bo haña no solamente lokal pero haña turista tambe ku ta bin pa kumpra i pa disfrutá. Esei ta importante, no solamente pa kumpra pero disfrutá, sinti e kalor rubiano, kuminda rubiano, músika rubiano, papia ku e lokalnan etcetera. I pasobra den pasado Kaya Grandi tabata e e sentro di kompras. Ta ku añanan a bin e desaroyonan di shopping mall etcetera a bin kambio. Pero tempu i nos tempu ta den kaya bo ta bai. Tempu e venezolano ta bisa esta barato dame dos den añanan ochenta. Dus ku tempu el a kambia, pero nos den nos hubentut den añanan ochenta ora nos ta bai skol djabièrnè ta Kaya Grandi tabata e lugar di ambiente no. Nos ta bai para banda di Burger King nan Carnaby pasa dilanti di Pro Fashion wak Glen Rock pasa den outo di su mama anto ta kòrda Glen Rock ta kohe e wiper e ta bir'é. Dus en bes ku e wiper tira riba e windshield di e auto, e ta bira e wiper pa e tira den banda. Anto segun e ta pasa den gra, e ta pasa den kaya tur e gainan ta para den kaya pa chek e cheknan, e ta pssss primi e moto hende se kore bai hariba tambe. Esei ta Glen Rock di aña ochenta. Pero loke mi ke konta bo ta djabièrnè ta ta kaya grandi tabata e lugar di bai. Ku tempu atrobe esei a kambia, pero Nos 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 a bin nos ta bin di e área aki, nos ta bisa di e parti aki di ambiente den Kaya Grandi i ban spera ku nan por rebibé den e tempunan nos dilanti. Promé ku nos bai, Meneer Francisco Fernandez do Nascimento, e ta biba na Hooiberg number 55. I manera bo sa, 24 ora dot com ta grandi pasobra nos ta ke pueblo. Nos ta skucha, nos ta e oido i nos ta e wowo di nos pueblo. Pasobra e polítiko, e ministernan, Nan tin diferente oportunidad y opcion con nan ta yega na comunidad. Pero e homber chikito, hopi biaha nan ta bisa su bos no ta yega cielo. Nos tin cu percura den nos rol pa bos di henter e pueblo aki cu tin un keho cu ta sinti cu no ta worde bon trata, nos rol ta pa percura cu nan bos yega no solamente cielo, pero pasa cielo bay pa e por haña oido. Y den e caso aki, Francisco Fernandez, un nacimento di Hooiberg 55 ta preocupa pa mata ku ta kresiendo riba tereno di gobièrnu i ku ta nèt banda di su kas. E ta teme ku e raisnan di e mata por destruí e flur òf fundeshi di e kas den futuro. Awel Francisco, papia ku e pueblo. Aruba ta mirando bo. Mi ta biba aki na Hooiberg 55. E preokupashon ta lo siguiente, e tereno ku bo sta wak e banda ta di gobièrnu i normalmente DOW sa Corta dresa e luga. Pero awor e cuishi pa cuminsa a crece asina hopi cu el a bay dak e bay over di cura e cas, el a bay te e dak caba, e ta subiendo e dak y e basta halto y mi ta pidi pa nan si por por corta esaki pa haciele pa e no stroba e E kas. I un otro problema grandi tambe cu un mata cu yama nim, nim. E mata e su rais ta pasa bou kas, e ta kibra cu rai. Tin varios mata nim riba e tereno aki. I nan ta crece masha lihe i tur hende cu sa di nim planta cu no ta originalmente di Aruba, nan ta kibra Fácil cura di cas, bay den fundeshi etc. Cua ta e ultimo biaha cu DOE a pasa corta esaki? Aña pasa nan a haci esaki caba, nan haci un hopi bon trabou, corta e nimplan te na tronco, dresa tur e banda aki y nan a bisa mi cu nan no ta, e beleid ta cambia cu nan no ta haci esaki mas. Esey ta mi preocupacion. Ya, meneer su peticion ta pa nan pasa bin corta e atrobe drechi? Si, of un otro. Pasobra mi no tin ekipo mi mes. M'a papia ku otro departamento, Sete Inspector, tur a bisa ta Dewe ta e úniko ku por hasi e trabou aki. Nos ta spera ku señor Francisco Fernandez do Nascimento por haña e atenshon nesesario pa e denunsia ku el a hasi akinan. Despues di dos luna di lucha, lamentablemente awe rond di tres or di mardugá, Colombia a anuncia fallecimento di e politico Miguel Uribe. Manera bo ta mira riba pantaya aki, e tabata teniendo un discurso publico algun algun siman atras y nan a tir'é, aparentemente un hoben, despues nan a detené tambe, a tir'é den cabes y a hib'é hospital mesora pa tratamento urgente y Aunke ku den bes en kuando e ta mustra di ta avansando positivamente, ke tabata desaroyando mihó, lamentablemente awe mardugá el a pèrdè e lucha aki ku su salud i el a bin fayesé. El a bai laga atras no solamente un famia ku tristesa, pero tambe un pueblo ku tabatin hopi speransa dirigí riba dje. Miguel Uribe tabatin 39 aña di edat i a sigui e mesun destino di su mama Diana Turbay, ku tabata un periodista tambe ku tambe nan a asesiná na Colombia. I esaki ta pone hopi lus awe di mundu henter riba e pais aki Colombia, ku mi tin ku bisa awe mi ta bai hopi. Colombia a cambia positivamente hopi e ultimo añanan, entre otro pa e rol mes di e e famia di Miguel, pero Alvaro Uribe ora cu e tabata presidente, el a haci hopi cambio positivo, especialmente pa cu seguridad, e parti di husticia y seguridad, a kita hopi di malandronan for di riba caya, a percura pa mas presencia policial, di seguridad, etcetera. Bo ta cana den cayanan y bo ta sinti bo hopi mas sigur. Pero ke ultimo temponan esaki a bai basta atras y nos no mester lubida cu. Na final Colombia ta keda Colombia. Y anke la bay hopi dilanti economicamente, pa bienestar tambe y tambe pa loke ta su seguridad. Toch e tin retonan y asaki ta un di e e casonan. Despues di hopi aña, mas di 30 aña, nos ta corda un di e ultimo politiconan cu a pasa den algo similar, ta tempo di e guera di cartel di Medellin cu Pablo Escobar laga tira un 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 politico. Y esaki pa hopi aña no a sosode. A pensa cu Colombia siña su les den esaki y lamentablemente dos siman pas dos luna pasa mas o menos a un hoben ainda ta buscando pa sa ken a mand'é pero un mucha homber relativamente young a pasa tira Miguel Uribe den cabes y despues esunnan cu a mand'é a purba tira e tambe pa pa no tin pa no tin testigo pero no a logra y polis a logra detené y e ta den prizon spera cu e por bisa ken de facto a mand'é haci esaki, pero despues di dos luna, awe tres ora di marduga Miguel Uribe, un politico basta popular y ta tin hopi speransa riba dje cu e lo por bin haci cambio na Colombia, manera bo sa otro aña ta bay tin eleccion, e actual presidente Petro no ta esun di mas favorito na e momentonan aki, pero. Manera bo ta ripará, a un kontrinkante ku ta sali pafó, nan a tir'é i awe el a fayesé. Un kaso masha, masha, masha lamentable mes, pa kual nos kier a manda palabranan di kondolensia na e komunidat, e komunidat Colombiano residenciá riba nos isla. Prome ku mi bai mi ke mi ke hasi tambe un anuncio importante di Blossoms, e ultimo Blossoms Restaurant tin un anuncio importante pa comparti. South Beach Center ta bezig ku construccion pa instala un lift nobo na entrada di Blossoms. Den e proximo dos luna e acceso na Blossoms ta via e trapi abou di e roltrap bai ariba of patras den e parke lot Tambe tin un trapi pa subi bai ariba. Blossoms Restaurant ta pidi nos nan fiel clientenan un tiki pasenshi y comprension pa cu e situacion aki y pa e motibo aki tambe nan ta ofrece 25% di descuento na tur local pa cu e situacion aki. Nan ta spera di curason cu pueblo por sigui bishita Blossoms Restaurant y pronto por disfruta di un lift nobo nobo pa haci e bishitanan mas facil y bo ta yega mas liher. Satrobe, Blossoms Restaurant ta informá ku South Beach Center ta kambiando e liftnan pa por yega na e di dos piso na di e shopping mall kaminda Blossoms ta situá i por lo pronto ta via trapi so bo por yega tantu dilanti komo patras pa por kompensá e fiel Clientenan, nos rubianonan cu semper ta sostene famia Wong, sostene e nos famianan rubiano cu tin nan restaurant, Blossoms Restaurant ta duna 25% di descuento na tur local. Ke men, si bo ke mira Vivian, anto eri bo tin cu bay Blossoms Restaurant y goza di bo 25%. Si mag na bo un recomendacion personal, e Sizzling Mignon ta e Miho kos e tin. E tin hopi dushi kuminda. Tur tepeñaki spita namorá di nan tepeñaki. Pero ami personalmente ta e sizzling mignon ta e e ta un karni asina bo no ni usa kuchú pa bo kòrt'é. Bo fòrki bo ta e ta un un bon un bon steak pero hopi suave pa hendenan ka operá manera nos aki ku no por kou tantu. Sizzling mignon mi ta recomenda bo. A bira exactamente dos or mas ocho minuut, pero mi no mira e nomber, amigo. Ta mira solamente portret. No veo como, quién. Ah, sí, acá bien. Prome que nos bai na parte final aki, mi ke manda un palabra di pabien awe na cumpleaños un fiel oyente awe di Enfoke. Tur merdia e ta claba manera bolo preto na bruid. Brenda Beslek ta na caminda pa su 70 aña. Na caminda, ke men, mi ta kere awe ta Casi 70. El a cumpli aña awe, señora Brenda Beslik, den nomber di mi colega Speed Andrade, mi persona Patrick, pero tambe henter e elenco, nos, nos, nos coleganan di Enfoke y 24 ora dot com di Headlines Group, nos ta manda palabra di pabien awe na señora Brenda Beslik. Nos spera bo goza e dia hopi. Nan ta bisa hopi salú cu bolo, bai poco a poco e bolo mucho sucu, pero en todo caso disfrute Na grandi awe paso ta casi 70 Brenda Beslek a cumpli awe djesun di augustus. Y prome cu mi bay ainda tambe mi ke recorda bo cu awe ta roll down, awe ta dia, awe loto di dia ta un pa tera. Un pa lamá, mester tin ganadó. Ke men 150 mil florin pasa buska bo loto di dia pa bo liña ta na awa. Pasobra 150 mil florin ta kai bon, klaro. Ayera, por ehèmpel, m'a bula di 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 Barranquilla pa Aruba, mi bai bishitá mi señora ku mi yu muhé na Colombia, na Barranquilla un rato. Nan ta bin nan ta bin siman ki si, pero m'a bai wikènt si kanan. Anto ora di bin e lèk di Bogotá pa Aruba, m'a sinta banda di mi amigo Jean Paul van der Kuyp. E ta un di e ultimo ganadornan di loto. Bo ta kòrda la dal e miñon? Wèl, m'a yega kai sinta banda di dje. Promé ku mi ke ripará el a pega soño. M'a saka su portrèt, m'a pone riba Facebook, mi di, Dia mi bira miyonario mi tambe ta drumi den avion. Pero komo ku mi no ta, mi no keda lantá i sigui tras skibi notisia segun e avion, e buelo ta ta bai pasobra riba Avianca no tin wifi, no tin data, ke mi ta obligá i traha. I mi amigo drumi banda di mi kinan pasobra klaro e tin diferente problema pero e no tin problema di plaka. El a invitá nos pa bai lunch awe merdia pero mi ntende di dje mas. E spita bai trempan ke mi awe mi ta keda sin kome tambe mi ta wak. Pero Jean Paul ta na Aruba e siman ki sigur nos ta bai topa kuné pa asina nos kombersá mas riba su proyektonan. Manera bo sa e tin e sentro ke ta yuda adiktonan na Colombia nèt pafó di Bogotá ta hasiendo un bon trabou i el a bin Aruba tambe pa kaba di regla algun asunto ku ta pendiente. Un saludo p'e. Nos a topa ayera den avion. Ku dos or mas 14 minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta invita bo pa mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora pa bo pa bo sigui un otro edishon di Enfoke di Serka. Pasa un felis atardi i te mañan si Dios ke. The Real Deal, The Real Battle Edition. Dia 28 di augustus Karen Bike Show y unico dia di inscripcion na Duet Center Camacuri y dia 30 di augustus Palo Marga. Mas di 15 mil florin na premio di placa cash. Hosted by MC Monty. Chupapi Muñaño. Porta ta habri for di diesunor y cos ta ranca sali diesdos or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 35. Categorianan scooter, quad y junior dragster, auto, bike, import versus the world, quick 16 bike, crioyo outlaw bike. Ken lo drenta seis seconde pa prome bia riba Aruba? Ay ay ay, cayente ruman! Y e main attraction, e match race cu ta bay rementa e lugar, ver ver mi man, ta bay topa Vic Vic Werleman na Aruba. Anto pa caba di amenisa e cos, e loco, loco, loco drivernan pa locual ta trata Demolition Derby. Ata loke bo gusta Aruba, souiso nos ta topa na pista. Anto djawo mi ta bisa bo, ey, chao contigo. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credits ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aru Parking ta cumpliendo dies aña di existencia y nos ke celebr'é hunto cu bo. Join e celebracion y gana diferente premio atractivo mientras bo ta parkeer. Ora bo paga bo parkeo via machine, pasa oficina di Aru Parking y drop bo ticket hunto cu bo nomber y number di telefon den e tombola. Si bo ta paga pa parkeo pa luna, ya bo ta aden. Y si bo ta paga via Pay dot Away, bo ta participando automaticamente caba. Tin cambio positivo na caminda. Dies aña di Aruparking. Join e celebracion. Ban caya bek y gana cu Aruparking. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.